Un bonochi na tur den sala aki, miembronan di Konseho Insular, Kolegio Ehekutivo i tur ku ta sigui nos via di e diferente medianan. Bon bini na nos reunion awe di forma opinion di dia 12 di òktober 2021. Promé ku nos kontinuá mi ke pidi tur hende lanta para i asina duna honor na himno di Boneiru. Kontinuá i mesora pa ser parti di partisipashon di parti di griffier no tin partisipashon di mi parti tampoko. Otronan miembro no tin partisipashon. Nos ta kontinuá mesora ku punto di agenda dos ku ta vragenuur. Konforme artíkulo 46 di Reglamento di Òrdu, nos ta risibí petishon pa vragenuur di frakshon di Demokrat i bia pasá nos a atendé tres di e kuater temanan kaba siman pasá. Nos a palabrá pa awe ku e di laste tema kual ta situashon Bachelor's Beach. Ke palabrá konforme artíkulo 46 insiso 1 pa aki dies minüt nos nos tuma dies minüt di tempu pa terminá ku e punto di agenda aki. Mi ta wak den direkshon di Frakshon di Demokrat i mi ta duna palabra na. Señor Presidente, bon tardi. Señor Presidente, Sí. un minuut di schorsing. Un minuut di schorsing, sigur no? Sa schors un minuut. Sí, nos ta kontinuá ku e reunion. Nos tabata na pregunta, òf na punto di agenda number dos, vragenuur, kaminda ku di frakshon Demokrat tin algun kontesta ku mester a duna ainda, komo ku nos tin tambe e kontestashon di preguntanan por eskrito ku nos tin na punto di agenda seis i konsiderando tambe ku tin un di e temanan aki ku ta kuadra ku e tema di e pregunta di Frakshon Demokrat, mi ke sugerí pa nos hasi e kontesta di e vragenuur aki huntu ku esun di beantwoording schriftelijke vragen na punto di agenda seis. Raad ta bai di akuerdo? Nos hasié. Kesei ora nos no tin otro pregunta den agenda dos ku ta vragenuur. Nos ta sigui mesora ku agenda tres, insprekers. Konforme artíkulo 47 di nos reglamento di òrdu awe nos no a risibí un petishon di parti di pueblo pa hiba palabra. Nos ta sigui mesora vaststelling di agenda ku ta punto di agenda kuater. Riba agenda awe tin e siguiente tópikonan. Punto di agenda sinku lo bira behandeling eilandsverordening verbod op wegwerpplastic Bonaire. Punto di agenda seis, beantwoording schriftelijke vragen i tambe manera mi a bisa awor e pregunta di Frakshon Demokrat ta bini aserka. I agenda shete ta bira klousura. Konseho Insular por bai di akuerdo ku e agenda manera mi a proponé? Agenda ta aseptá manera proponé. Nos ta kontinuá mesora ku punto di agenda sinku ku ta tratamentu di e ordenansa di prohibishon di wegwerpplastic. Mi kier a duna palabra na Kolegio Ehekutivo pa un introduccion kortiku riba e topiko aki. Ken mi por laga hasi esei? Kolegio Ehekutivo? Nos a skòrs un rato, ya Kolegio Ehekutivo ta prepará e introduccion. Mi ta kontinuá ku e reunion i promé ku nos a skòrs, nos a skòrs pa asina duna diputado tempu pa era pone e introdukshon huntu. Diputado, palabra na bo. Diputado Kroon. Danki, señor presidente. Un bonochi na señor presidente, griffier, miembronan di Raad, colega diputado, esunnan den tribuna y esunnan na cas, señor presidente. Señor presidente, e ordenansa aki ta forma parti di programa di gobernacion y ta duna espacio pa na un forma ordena deshaci di e productonan di plastic di un solo uso. Colegio Ejecutivo a scoge pa regla e materia aki den un ordenansa di productonan desechabel, desechabel, sorry, pa asina haña un mihó konekshon i pa asina implementá e prohibishon di produkto di plèstik di un solo uso mas lihé posibel. Banda di esei, a hasi uso di e oportunidat pa aklará un par di provishon den e ordenansa di e produktonan di tira afó, ku e mira riba un mihó mantenshon di prohibishon pa laga i tira sushi unda ku ta. Kolegio Ehekutivo ta konvensí i alaves tin konfiansa ku entrega di e proposishon menshoná ta pone un paso importante den drechamentu di un ambiente di biba salú pa tur habitante i fortalesé un imágen duradero i ku esei tambe e ekonomia di nos isla. I mi ta kere, señor Presidente, ku e pidanan aki pasobra Manera ser bisá kaba nos a papia ampliamente riba esaki i ta p'esei mi ta spera ku avenochi ku nos por ta hopi konsiso i ku mas dia posibel ku nos por trata e punto aki ku asina nos por sigui pa pronto esaki nos por us'é na nos isla pa asina Kuminsá na kita produktonan di plastik mas tantu posibel fe riba kaya. Danki, señor presidente. Danki, diputado Kroon. I kier a sigui seguidamente proponiendo pa nos debatí den dos tanda di dies i sinku minuut pa frakshon pa e tópiko aki. Konsenso lo bai di akuerdo? Señor Presidente. Señor Chinashu. Den pausa nos a papia un rato y ta tin diferente pensamento. Mi kier a bin cu e proposicion pa dos tanda, cada uno di cinco minuut. Dos tanda di cinco minuut ta e proposicion cu tin banda esun di mi. Señor Presidente, mi ta secunda proposicion di colega Chinashu. Danki señor Ellis ta sekundá e proposishon di señor Chinashu. Mi ta wak rònt. Bai di akuerdo ku e proposishon di señor Chinashu pa dos tanda di sinku minüt. Señor Presidente, tin dos proposishon riba mesa, anto na kual nan señor Presidente a puntra bai di akuerdo? Esun di señor Señor Presidente no sta di akuerdo? No, no, esun di señor Chinashu. Ah, oké. Esun di señor Chinashu. So kua ta mas verstrekkend? E sinku, dos bes sinku minüt. E ta ménos tempu ku e dies i sinku. Ta wak un bia mas rònt. Nos ta den dos tanda di sinku minuut kada unu pa frakshon. Nos no tin insprekers riba e lista ainda. Prome ku mi habri e prome tanda, mi ta invitá pa por fabor yena e lista di insprekers, òf tenminste di sprekerslijst, sorry. Nos ta mira fraccion di Democrat ta prome cu a inscribi pa riba e sprekerslijst. Palabra na señor Abraham. Danki, señor presidente. Señor presidente, nos ta den un reunion di forma opinion riba un topico cu mi ta kere ta importantisimo, cu ta topico di prohibicion di plastic di un uso. Pero en todo caso, señor presidente, e ordenansa propone ta yama asina, Prohibicion riba plastic di un uso. Verbod op wegwerpplastic. Pero ora bo mira e contenido di e ordenansa, señor presidente, e no ta trata wegwerpplastic. E ta trata forki, e ta trata saco, e ta trata foam. Unda keda cu cup, unda keda cu boter. Bòternan di 16 ons, bòter di 20 ons, bòter di 1 liter, bòter di mei liter. Ke men ordenansa, su título so ta mustra ku e ordenansa no ta kuadra ku e propósito di loke tin. Señor Presidente, mi ta kòrda frakshon di MPB mester ke den presentá un moshon pa nos bin ku urgensia ku un lei pa prohibí plèstik i awor nos ta haña un lei ku no ta prohibí plèstik. E ta prohibí un granito di e problema ku nos tin na Boneiru. Dikon, señor Presidente? Pasobra e ta indiká tambe ku tur e bòternan nos a hasi e pregunta aki den komishon te awe nos a wak riba sifra. Kolegio Ehekutivo no presentá ni un sifra kiko e kantidat di importashon ta di plèstik, kuantu kup ta drenta Boneiru, kuantu fòrki ku kuchú di plèstik ta drenta Boneiru, kuantu saku ta drenta Boneiru, kuantu bòter ta drenta Boneiru. Sero sifra. Señor Presidente, e kos aki ta nada otro ku un stunt polítiko. E lei aki ta un stunt politico pa sali for bisa nos a prohibi plastic, na final di dia no a prohibi casi nada. Ta simplemente bisa nos a papra, nos a aproba y trece un lei cu ta prohibi plastic, pero e resultado di e lei ta cu no a logra net net nada pa proteha nos medio ambiente, señor Presidente. Nos a hesei lastima, nos a puntra den comision. Nos a duna tempo pa bin cu cifra, nos a hasta bisa dicon no ta bin, nos a bisa aki foi den e prome reunion di comision mas cu un aña pasa, bin cu un heffing, sòru pa prohibi boter, cobra e usuario di boter di plastic, pa nos por recycle esaki. So dicon, señor Presidente? Señor Presidente, e volumen maximo awoki, e cantidadnan cu ta drenta Boneiru toch ta resulta den landfill ta resulta. Tenen ta resulta. Anto ta ken tin ku paga? E persona ku no us'é tin ku paga pa e plastic bai na nan. Ke usuario mes no ta paga. Entretanto ta e prohibí saki plastic na supermarket, pero ora bo bai kohe e frutanan ku e berduranan pa bo hinka nan den algu ta den kiko bo ta hinka nan? Segun mi ta den saki plastic mes bo ta bai haña den supermerkadonan ta botá ketu bai. Ke men e koki ta nada otro, e ordenansa aki nada otro pa tira santo den den wowo i pueblo, pa bai pretende, nos bai skuch'é, señor presidente, marka mi palabra, pueblo ei for, marka mi palabra. E simana ku ta bin aki, bo ta mira algun partido politiko sali bisa, nos ta prohibí plastic, pasobra nan sa ku bo ta bai lesa e kontenido di e lei, nan sa ku bo ta bai lesa e kontenido di e ordenansa, i nan sa ku nan ta purba tuba bo hasi un bia mas. Esei nan ta purba bo hasi. Anto mi ta haña lastima, so nos ta saka mas un par di bia na Kolegio Ehekutivo, bin ku sifra. Kuantu kilo, kuantu tòn, kuantu kantidat na unidat di kada tipo di plèstik ta drenta Boneiru? Anto kon nos ta evitá ku esaki ta sosodé? Te awe, sero, señor presidente. Bo sa ora bo tende e zonido ora tin un kantidat di awaseru kai, bo tende sapu na zona kuak, kuak, zonido asina bo tende sali for otro banda Di e plenchi aki, pasobra paden no ta duna nada, nan no bai hasi nan trabou, nan no yama duana puntra tu señor presidente mi tin un kolega den sala kinanan, si mi pidiele e ta bira awo ki bai trabou, saka tur e sifranan na kantidat di kuantu ples a drenta. Pero dikon Kolegio Ehekutivo no ke buska e sifra ei pa rat sa? Pasobra nan sa ke ordenansa aki no ta sirbi pa kumpli ku e proposito di prohibí ples a drenta. Pasobra si bo ta konvensí tòg, bo lo tres'é tòg. Pa mustra bo tene ki tin tantu ton ta drenta y nos a saca 80% bisa e e berdad ban cuminsa un caminda pero no señor presidente tin tantu ton ta drenta y nos a cuminsa na menos cu 10% de problema ta simplemente un campaña politico cu dolor di pueblo e ifonan e persona humilde un bia mas esun cu tin keda paga si nan tin keda paga selibon pa keda coba buraco na landfill pa keda tira sushi den pa despues nan sende na candela anto e bisiñanan den bisindario Bati bou di huma di plastic pasobra e boter cu ta e cantidad principal, e cup, e rietje y un, disculpa señor presidente, cu exclusion di e rietje, pasobra e rietje si berdad, berdad, e rietje si. Pero en comparacion cu e peso di sobranan, e rietje no ta bal y pisa net net nada. Anto mi ta esey lastima señor presidente. Nos en todo caso no ta para pa engaña nos comunidad cu proposito y nos ta bole extende Un man na Kolegio Ehekutivo bin ku un solushon palpabel, sifra, kuantu tonelahe di plèstik ku ta drentando aktual Boneiru ta wòrdu solushoná ku e ordenansa aki? Kuantu den totalidat? Kuantu tòn ta drenta na kùp? Kuantu tòn ta drenta na bòter? Kuantu tòn ta drenta na fòrki kuchú? Kuantu tòn ta drenta na saku? I kon ta bai solushoná e plèstik Empahada di plastic ora nos cumpra fruta cu berdura den supermercado cu bo ta yaga nan den foamy plastic asini, cuanto di esainan ta drenta? Y si nan por splica mi esaki, anto splica mi cuanto e diferencia ta ora nos pasa e ordenanza aki. Posiblemente nan lo por konvensé nos pa tòg pasa e ordenansa aki. I señor presidente promé tanda esei ta e úniko punto ku nos tin pa ku Kolegio Ehekutivo. Esei pregunta ku nos a hasi mil bia, pero te awe nos no haña kontesta di Kolegio Ehekutivo i nos ta mantené. Danki señor Abraham di frakshon Demokrat. Awor nos tin frakshon di MPB. Ken mi por duna palabra? Señor Chinashu. Señor presidente, nos a skucha disertashon di diputado, Kolegio Ehekutivo. Nos a papia ampliamente riba e ordenansa aki den reunion di komishon i nos a haña hopi informashon e tempu ei. Señor presidente, un di e kosnan ku mi mes persona mi ta kòrda a hasi, mi a puntra un di e importadónan i Informacion cu nos a haña ya caba cu ta cuenti casi un miyon na foambakken ta drenta Boneiru, sin conta esun di hamburger cu hotdog y esunnan cu nan ta pone pa beleg. Señor Presidente, mi tin e mocion mi dilanti aki tambe cu en berdad e tempo a wordo pasa y den e decision e ta bisa lo siguiente, Pa instrui Colegio Ejecutivo di Entidad Publico pa drenta un trayecto pa yega na prohibicion di uso di baki di cuminda plus e foam, unu, saco di plastic, desechabel, di un bia so dus cu bo ta us'e, dos dus, di tres, richi di plastic pa bebe cune, entrante un januari. Señor Presidente, mi ta wak den e ley na pagina kuater, na reikwijdte van verbod, tin skibi kunststofproducten, ta papia di bestek, draagtassen, styrofoammaaltijdverpakkingen, rietjes en roerstaafjes voor de eenmalig gebruik. Señor Presidente, e ley aki ta loke ku e mocion papia. Pues mi ta contento cu Colegio Ejecutivo ta un Colegio Ejecutivo cu ta scucha kico Raad ta pidié. Pues ta loke cu Raad ta pidi a wordo traha. Awor, señor Presidente, mi ke bisa esaki seca, no? E ley nos a bisa un biaha caba den comision, e ley no ta perfecto, pero sin cuminsa cuminda. Kada un foonbak, i m'a konté biaha pasá, mi tin mi nota lunan di biaha pasá aki na teki, 83 mil pa luna foonbak riba kaya, 2800 pa dia. Pues kasi 3000 baki di foam, señor presidente, riba kaya tur dia. Sea ta resultá na landfill òf nan ta kore baila na man, etcetera, etcetera. No papia mes de riches ke esaki plastic. Señor presidente, ta tin henter un diskushon ku hende si ke e baki foam nan bai, ta bira mas karu, pa esunnan ku ku ta mas duradero. Ya, señor presidente, ata mi ta mira yende, mi mes inkluso ta bai supermerkado ku mi tas ku mi ta kumpra na supermerkado pa hinka mi konan den dje, kasi nos no ta usa na kas e saku di plastic mas di antes. Pues, pueblo ta bai haña manera pa kustumá ku e kos, ku e lei nobo. Pues, señor presidente, mi a bisa aki den mi a biaha pasá, si bo tin un basora pa bari kas, anto e ta un basora ku e lananan ta kue tur sushi. Awor ki bo ta hasi? Bent'é den banda anto keda sin bari? No, bo ta kuminsá bari kesun ku bo tin tòg. Señor presidente, mi kier laga e te aki djis pa aklará loke ku e moshon a bisa e tempi ku Eilandsraad a pasa i tambe splika kiko tin den lei aki. I nos ta reservá pa e tanda aki verder, señor presidente. Danki. Danki, señor Chinashu. Señor Chinashu di fraccion di MPB tabata e unico cu teve palabra den e tanda aki? Ok, ora no tin mas fraccion cu a inscribi pa ricibi palabra, pues mi ta Señor Presidente, un punto di orde cortico. Señor Abraham. Señor Presidente, dis por ta pa aclara, nos ta bayendo awor aki pa contesta pa despues bay di dos tanda, pero toch pa confirma pasobra mi a keda un tiki asombra, mi a caba comprende un miembro di Raad ta cita un notulo, anto mi keda puntra griffier cu posiblemente loke nos a caba tende cu den notulo, den notulo cu nos a ricibi nos no tende cu Ejecutivo a bisa yun e cifranan cu señor Shinushu ta menciona. Pa dis puntra griffier cu posiblemente ta cifranan cu nos a ricibi di Colegio Ejecutivo, so por ta tin un mail of documentacion, informacion cu nos no ricibi di BC. Cu griffier por ta na altura cu Colegio Ejecutivo, cu Conseho Insular a ricibi di BC documento cu ta encera cifra y montantenan di plastic of cualkier producto di plastic wordo importa. So si nos ta den confusion kinan. So mi caba tene un miembro bisa cu ese ricibi cifra cu por ta, of e tin notulo como ser sei, Ku griffier por a kontestá ku posiblemente nos ta risibí dokumentashon di Kolegio Ejekutivo? Señor Presidente, un di òru. Señor Presidente, Señor Presidente, ora ku mi a papia ori, mi a hisa mi nótulonan ariba ku Informashonnan ku personalmente m'a buska di importadónan pa sa kuantu fon bak ta den. Ta Boneiru si ki ten otro lonan. Awor mi por saka un kopia parti tambe no pa tur e sobrá miembronan por tin. Ta esei m'a bisa. Señor Abraham ta ke bisa algu? Sí, danki señor presidente. Juan pa diso mi komprende sora e punto ta señor presidente mi tende ku miembro bisa bai nótulo. Anto nótulo ta normalmente den un reunion. Loke mi ta komprende ta ku señor Shinushu ta menshoná su opinion basá riba su propio informashon. Oke, ta un diferensha entre nótulo di sala. Dus esei ta algo otro. Ora por ta tòg griffier por a aklará voor de goeie gang van orde van zaken. Griffier, nos a risibí di Kolegio Ehekutivo dokumentashon di sifra di importashon pa e tópiko aki, sí òf nò? Griffier, bo por a bisa kiko. Bonochi na tur. Esei nos no a ricibi oficialmente. Danki, señor Griffier. Kesai mi ta wak den direccion di Colegio Ejecutivo si ta tin pregunta pa nan contesta. Tin señor cual cosa mester tempo? Diputado Kroon, un momento señor, señor, nos ta den reunion laga nos mantene central. Señor Kroon, palabra na bo. Danki, señor presidente. Prácticamente no a bini ningun pregunta, señor presidente. Locual cu a bini dilanti ta poco cifranan cu a worde presenta of trece dilanti. Mi ta kere cu bia pasa nos tabata mas cu abri cu tur e locual nan ca ser puntra ey, bisa nos ta trece nan dilanti. Awor, nos por keda reke cu aki, señor presidente, cu falta boto, falta boti lechi, boti Amstel, boti kico, pero no ta esey ta e idea, señor presidente. Nos ta aki nan, mi ta kere cu nos a bin pa atende serio cu otro, anto mi ta kere, mi no ta aki nan pa haci politica, pero mi ta kere cu ta yega si un tempo cu nos sigui den den sala, cu ora cu nos bin aki nan, cu nos worde invita pasobra Nos a wòrdu invitá aki den, señor presidente. Mi ta kere ku ora nos bin un komishon ku nos ta purba mas tantu posibel di esunnan ku a trae lei pa trese mas informashon na rato. P'esei mi ta sumamente kontentu ku lokual ku konsehal Bernabel a bisa. Nos a keda mas sinku ora aki den, señor presidente, ke men di pa nos trata un lei pa kue poko saki plèstik riba kaya. No tin dura. Lunas na largo den, señor presidente, ta kico nos ta bezig cune? Nos mester ta mas serio si pa ora cu nos ta atende con aki, señor presidente. Danki, señor presidente. Esai ta e reaccion di parti di Colegio Ehecutivo riba e puntonan cu ta wordo trece dilanti pa e dos fraccionnan. Señor presidente, pregunta aclaratorio, pasobra segun mi nos haci un pregunta bon cla, nos a duna un disertacion, pero nos haci pregunta bon cla. Kuantu tonelahe ta drenta Boneiru i kuantu di e tonelahe ta wòrdu solushoná ku e ordenansa aki? Pregunta bon kla, nos a hasié den komishon na esunnan tékniko ámtenar, nan no a kontestá. Mi ta tende asta señor presidente pa dis aklará un deputado para aki den menshoná ku e no ta kontestá ni bin reunion di komishon. El a bis'é bon kla. Awor e punto ta señor presidente nos nan e kontesta den komishon, anto den reunion públiko tampoko nos nan e kontesta, anto ta paki nos a bira te ora señor presidente. Ken ku deputado por a kontestá kuantu tonelahe ta bin, anto kiko ta e solushon ku e ordenansa aki ta provení riba lokual ta e problema ku tin awor aki. Señor diputado, tin un pregunta ku a wòrdu hasi. Señor diputado por kontest'é òf. Palabra na diputado Kroon. Señor Presidente, un biaha mas mi ta hopi kla. Tabatin un reunion dies ora i prome ku esaki kon ta atende ku informashon, señor Presidente. Anto tin informashonnan ku ta seka, laga nos bisa importadornan ku mester haña. Anto Esei tambe ta e parti ku bo ta bescherm e lokualnan ku e saki ta. Anto mi ta kere ku ta p'esei ta bon pa bo bin reunion, señor presidente, nos por hari, pero ta bon pa bo bin tur reunion, anto e ora bo por sa tambe ta kiko por i kiko no por. No ta pasobra nos ta miembro raad òf nos ta diputado, nos por saka tur informashon buta riba kaya ora nos haña ta bon. Anto mi ta kere nos por para bisa kiko nos ke aki den, señor presidente, pero si nos bin bisa ku ta un miyon, Doshen miyon. Anyway, ta kosnan ku nos nuon ki no tin eksaktamente. Nos por bai aduana, nos bai puntra tur kaminda, señor presidente, pero importante ta, señor presidente, pa nos atendé ku lei aki serio, pa asina. Manera e dos frakshonnan ku ta sostené gobièrnu bisa nos por kuminsá un kaminda, anto poko poko ta sigui amplia ku yega na un kaminda ku e lei aki por bira algu ku nos tur lo ke mira un tempu pa atendé ku tur nos problema di sushi, señor presidente. Danki, diputado Kroon, pa e kontesta riba e pregunta. Señor presidente, Señor Abraham. Punto di òrdu. Mi ta kere, señor presidente, mes ta comprende cu den e forma aki nos no por tuma henter e debate aki na serio. Señor presidente, deputado ta referi poco rato ey na un reunion cu ta tin prome kinan over di persoongegevens, bescherming persoongegevens. Dato, macro dato di un isla no ta persoongegevens. Nos a puntra con yama e directeur di e compania cu a importa cuanto kilo. Nos a puntra cuanto kilo, señor presidente. Señor Presidente, pa nos aclara, pa nos comprende dicon nos ta haci pregunta. Pa bo sa kico e problema ta, bo mester sa e embargadura di e problema, señor Presidente. Pa ora bo bin cu un ordenansa, bo por midi ta con ta soluciona y te con leu a soluciona e embargadura, señor Presidente. Mi ta, honestamente, mi ta haña un lastima cu ta den e forma aki ta bay y nos ta mira e café nos a drenta. P'esey, señor Presidente, nos ni pidi votacion pa termino di papia. Pasobra no tin sentido, aki den e mayoria ta disi na final di dia tog, anto ta rustig rustig, e diputado a kaba indik'é, señor presidente, mi ta haña un lastima, mi ta indiká si na señor presidente esaki, pasobra na final di dia, señor presidente tambe tin responsabilidat voor het eenheid van bestuur den e sal, den e gobernashon aki, e diputado a indik'é bon kla, no ta import'é ki pregunta a hasi, pasobra e partidonan ku sostené gobièrnu nan ta rustig pasobra dor di su korokor e pueblo tog, pasobra e no ta sirbi pueblo, ta e dos partidonan di koalishon ta sirbi. Anto ora nos ta puntra nos mes, Ta kiko nos ta bin hasi aki dennan ku nos no por hiba un debate riba gobernashon di isla aki, un debate sano? I mi ta lastima esei, señor presidente, i mi ta spera ku señor presidente komo presidente di e sala aki i alabes di Kolegio Ehekutivo lo por hiba un kòmbersashon fuerte ku e miembro di Kolegio Ehekutivo nan komprondé nan trabou si. So te ainda ta pará den lei, inlichtingenplicht, plicht, señor presidente, obligashon di informashon. Ta kon nos por goberná si nos no hay informashon, señor presidente? E koki ta hopi lástima, e ta un dieptepunt di nos gobernashon, pasobra simplemente diputado ta bisa, puntra ki boso ke, hasi loke boso ke, zoek het maar uit. Nos ta pasa dor e tandanan aki pa despues mayoria disidí loke ku sea ku diputadonan instruí nan di hasi. Ya, señor presidente, mi ta spera ku di kurason ku señor presidente lo hasi un akto di esaki, ma ya minta den BC, spreek e diputadonan an pa nan komprondé si ku esaki no ta pas den un democratische rechtsstaat Ku Boneiru tene ta preteneita. Danki, miembro Abraham di Frakshon Demokrat. Ku esei mi ta sera e promé tanda di sinku minüt riba e tema aki. Mi ta habri e di dos tanda i aki tambe rekordando ku nos tin sinku minüt pa tanda i duna palabra na frakshon di Demokrat pa komo promé riba sprekerslijst. Señor Abraham. Danki, señor presidente. Señor presidente, honestamente ami no ta ni komprondé mas ki nos tin ku debatí den di dos tanda, pasobra bo ta tende poko rato e mes miembronan den e sala ta lanta gewoon tira sifra den laira. Y un documento oficial di gobierno, nan a yama un importador nan ta bisa ken di ke cifranan ke importador duna na telefon ta cuadra, un tin nada riba papel, yo no por verifica loke ta bisa. Awor ta pret, señor presidente. Un miembro di raad supuestamente si por yama, pero deputado ta bisa persoongegevens. Ke men e ta bisando cu ley di fraccion MPB a haci algo contra infraccion contra di un ordenansa. So e me ta bisa awor cu ta coge ilegal. Bay ser un pasie. Anto reci nos ta biba den un banana republiek completo. Ami ta comprende mas. Ta pantomina, señor presidente. Ta pantomina. Dikon tantu pantomina? Si ta asina un kos bon bo ta hasiendo, kuentas klaras tòg? Splika gewoon na plaka chikí, mi ta bai, e problema ku mi tin ta tal, mi ta bai hasi tal, esaki ta e resultado, anto tur hende ta bisa e e bon idea. Ò, no es un tei ainda, pero bon idea. Awor, señor presidente, mi ta tene anekdota di bisa basora gròf, basora fini. Awor e prèt ta, señor presidente, bo mete kumpra basora? Awor bo ta kumpra skòp i e kabesa ta esei mi a kumpra. No, ta tin basora pero bo a kumpra ku robes. Bo a kumpra ku robes. Pero ora bo para ei den, bo ta wak e basora bo dilanti hasi e bon mesora tòg. Bo ta kere ku henter e pueblo aki ta mesun don fustan ku lokual ku nos meresé komo pueblo ta mihó. Hisa buta kon ku ta pa nos por bisa ku nos a traspasa un ordenansa, señor presidente, paso, no, señor presidente. E título ta bisa Verbod op wegwerpplastic ke men no sa hasié. No, ta e kontenido ta duna E resultado. Señor Presidente, ta pone mi rekordá riba e kontenido di dies dies dies. Ta meun kon a hasi, hisa buta numa. Dies dies dies, laso direkto, kon ku ta hisa buta, i awe tur ta yora. Mi tende un persona indiká ku nan ke hiba gobièrnu di Hulanda den korte. Awor dia ku a bin ku dies dies dies, masha kontentu, shampaña na laira, nos a logra. Awor ta yora, awor ta yora, awor ke hiba korte. Dikon, señor Presidente? Pasobra mi un ko, kon ku ta, gròf, fini, skòp, kiko ta hisa buta, despues ta yora. Señor Presidente, ta p'esei isla ki no ta bai dilanti. Hisa ta hisa, buta, kon ku ta, anto da pueblo ifo ta sufri. Serio, completamente di acuerdo cu deputado, serio. Anto ora tin cu busca un spiel pa wak aden con ta cuminsa cu seriedad. Señor Presidente, ta trata un ordenansa pa prohibi plastic di un uso na Boneiru. Ni un contesta. Kico t'e proposito con ta bay yuda? Mi ta corda den sala aki den comision, colega Domacassé, colega Ellis a lanta bisa, no, e contenido den ordenansa ki asina ki no, imposibel, con ki por, pasobra ta nada con kin ta, ta un pida granito so e ta yuda, nada ta yuda. Un tanda despues, voor. Ni un de preguntanan a haci worde contesta pa Colegio Ejecutivo. Ni un. Te unico palabra cu a bin ta, lider di fraccion a pasa bisa nan, nos no bay contra. Anto mi ta puntra mi mes, asina nos bay goberna isla aki? Asina aki? Mi ta kòrda kolega Domogasé bisa, un ta den laman so, den mondi, kuantu plastic, kuantu sushi, bòter. Den mondi te bòter dan bo ta haña. Te esei bo ta haña den mondi. Pero ordenansa no ta yuda nada den konei. Pero ya, manera deputado menshoná, señor presidente, ora bo parti partido, ora bo ta den diktadura, ora nan bisa bo bula, uno mag puntra ta kon haltu anto ku kuantu pia. So opinion bo no mag di tin. Ta bula bo tin bula. Nan bisa bo bula pa tras, bula dilanti, bula den banda, ta bula bo tin bula paso liderazgo di. Mi ta spera señor presidente esei ta e trina liderazgo ku bin for di Kòrsou bin purba entretená hende pasobra ora un ta liderazgo den demokrasia ta liderazgo den diktadura. Lokual ku lider bisa ta esei tin hasi i nos ta mir'é. Pasobra, señor presidente, e contenido de ordenansa no ta yuda net, net nada cu e proposito di elimina plastic. Señor presidente, nos tin un colega den sala aki cu ta importador. E persona aki mes lo por bira manda un mail, puntra douane cuanto di tal producto wordo importa. E ta haña sa den un siman. Den un siman e ta haña sa. Mi ta bolbe ripiti. Den nos fraccion tin un colega di douane cu ta bisa bo cu ta un uitreksel pidi bo ta pidi bo ta haña datos. Un uitreksel. Pion ainda, señor presidente. E deputado cu no ke duna contesta ta tra di douane, e supos sa. E supos sa. A por ta den e epoca cu na tra douane mas con a cambia asina drastico cu e no ta corda mas. Pero have a heart, señor presidente. Ta asina nos ta goberna? Anto ki dia Boneiru ta progresa, señor presidente? E ta un berguensa, e ta tristu, si nos di reunion di forma opinion, pero nos no por debati cu otro ni pa yega na un opinion, pasobra cero datos, nada, nada. Anto mi ta preocupa e ora ei pa un gobernacion y mi sa honestamente mi ta preocupa tambe pa aparato, pasobra mi ta puntra mi mes basa riba kico e aparato gubernamental a conseha BC e ora ei. BC tambe a haña un cifra, gewoon a traha un ley, haci y asina. Pero no tin un sifra pa midi ke lei ta efektivo? I un sifra pa midi ke lei no ta efektivo? Anto e ta hasi nos ta hasi pa loko, señor presidente? Ya, futuro lo mustra. Bèrgwensa, señor presidente, un bèrgwensa total i lastimamente den e forma aki mi ta kere konklushon ta duidelik ku nos no lo por sostené e proposishon di lei aki i nos ta mantené. Danki, señor Abraham. Palabra na frakshon di MPB. Danki, danki señor presidente. Prome ku mi a kuminsá papia mi a tira un bista serka mi koleganan ku mi mag bai prome, esei ta demokrasia señor presidente den nos frakshon. Señor presidente, mi ta wak e moshon atrobe ku a pasa den sala aki pa e prohibishon di uso di plastik un bia, e fecha ta 30 di òktober 2018. Señor Presidente, awe nos ta na òktober 2021. Pa traha un lei, mi ta ripití atrobe, ku ta bisa abou den e moshon ku ta disidí ku ta atendé ku minimalmente kuater kos, foam, rietjes, saki plastik i mi a kaba lesa na holandes awor, roerstaafjes. Señor Presidente, tres aña, por fin la yega. Awor, señor Presidente, Mi ta bolbe ripití, E lei no ta perfekto. Pues un pregunta na Kolegio Ehekutivo, ku Kolegio Ehekutivo ta bai kana e trayekto pa nos por yega na statiegeld ariba bòternan di plèstik etsetera manera komo a mira nasi na Hulanda tambe. Nan tampoko ta tine, ta poko tempu e manera nan a introdusí atrobe si Kolegio Ehekutivo ke kana e trayekto i kaba. Pero mi ta kai den ripitishon. Kada un fonbak, i mi ta bolbe ku e sifrasnan paso mi a hasi mi huiswerk, mas o menos 3000 pa dia di e fonbaknan aki, sea ta resultá na Selibon òf riba kaya, tur dia e 3000 nan ei ta di mas. Pues ya kaba ku nos kuminsá kita esakinan, kita e richesnan, kita e saki plèstiknan na supermerkado ku tur hende tin nan saku, nos ta trapa ku mochila manera ántes, laga señoranan breina na kas, Pone bo kosnan ku bo bai kumpra, bai kuné bo kas nèchi, asina ke señor presidente, nos ke kria tòg un Boneiru duradero. Nos ke kria un Boneiru ku nos ta bisa nos bishitante i nos mes ta haña ke ta mas limpi posibel. Señor presidente, p'esei mi por bisa fe awor kaba komo konsehal i mi ta papia pa mi mes, e lei ta un bon komienso ku ta eliminá un parti di loke ku ta na plèstik ku bo ta usa un bia desechabel for di e nos isla. I mi ta spera ku Kolegio Ehekutivo stap pa stap sigui drecha e lei aki, e lei aki stap pa stap pa nos por kita mas tantu posibel i ojalá tur tipo di plastic desechabel for di importashon. Pues un pregunta so, si Kolegio Ehekutivo ta bay kana e trayekto pa nos por introdusí statiegeld tambe. Señor Presidente, mi ta lag'é te aki. Danki señor Chinashu. Otro miembronan di MPB no tin y MPB tabata e ultimo riba e lista. Mi ta wak den direccion di Colegio Ejecutivo Diputado Kroon pa contesta pregunta haci. Danki señor presidente. Di parti señor Abraham tabata tin un par di remarke. Mi ta ripití lokual a bisa ku diripente e kos ta bon ke men di e lei, mi ta kere ku esei ke men ku e lei ta bon tòg. Señor Presidente, un kos sí mi tin ku lamentá, pasobra la yama òf señor Abraham sòri, a yama práktikamente dos frakshonnan ku sí ta bai di akuerdo ku E parti aki, Don Fustan, señor presidente. Anto, e kinan si mi ke tin para ketu un rato, paso, señor presidente, ta mas ku 5400 hende a vota pa e dos partidonan aki, señor presidente, ke men di ku señor Abraham ta yama nan tur Don Fustan, esei si ta algo di lamentá, señor presidente. Señor presidente, la puntra tambe over di douane, etcetera, etcetera. Señor presidente, mi e tempunan mas tantu ku mi a dediká den douane tabata pa atendé ku supstansianan prohibí, señor presidente. Pero e plastic ta awor ta bai bira algu prohibí, señor presidente. Ke meni ta awor aki, si ta nesesario nos lo bai wak e parti ei, pero mi ta laga e teinan, señor presidente. Un punto di òrdu, un pregunta aklaratorio. Kiko diputado ke men ku supstansia prohibí ku saki plèstik mi ta kome di muchu bon? Bon, e parti aki, señor presidente, pa mi ta hopi kla, pasobra den mi karera komo duanero mas tantu mi a atendé ku supstansianan prohibí, señor presidente. E tempu ei mi ta tin kachó di kue droga, etsetera, etsetera. E tempunan ei mi tabata atendé ku kosnan Prohibí. Anto awor aki e parti di plastic ta bai bira algo ku ta bai wòrdu ser prohibí. Anto mi ta kere na e momento ei duana tin di haber ku esei tambe. Anto pa kontestá e parti di statiegeld, señor presidente, klaro, nos a buska tur manera pa bai wak e parti aki tambe, pero esaki ta e promé fase. Esaki ta e promé fase di e lei aki i gustosamente Kolegio Ehekutivo ku tur stakeholder lo sigui mira Ta kon lo por bai traha mas tantu tambe riba e parti di statiegeld, riba bòternan di glas, bòternan di plèstik, pasobra en bèrdat esaki lo yuda bastante pa kita esaki ta tambe riba kaya, señor presidente. Ke men di pa kontestá konkreto, esaki ta e promé stap, e promé fase, i ta p'esei Mi ta contento cu nos por dal sikiera e prome stap aki pa despues nos sigui atende parti aki pa asina bay riba e mas e partinan manera statiegeld etc etc. Danki Señor presidente, pregunta aclaratorio. Sí, señor Abraham. Señor Presidente, mi ta tende señor Kroon ta bisa ku awoki ku e ordenansa aki e produktonan ta bira prohibí, anto e ora e duana ta en ta kai aden. Señor Presidente, por ta diputado por aklará ke men awoki ora nan wòrdu importá nan no ta pasa duana? Ke men e bòter ora nan drenta, e foambak ora e drenta, e kuchara, ke fòrki, ke kùp no ta pasa duana? Ken ta ilegal nan ta drenta òf nan ta pasa duana den nan ta registrá tur produkto ku wòrdu importá? Pa mi komprondé deputado bon, sori nos tin un problema fundamental, anto nos tin ku atendé den otro forma e ora pa wak ku nos por sera nos fronteranan. Señor diputado. Claro, señor presidente. Laga mi pone asina ki ora nan ta bai wòrdu konfiská, señor presidente. Laga nos pone asina pa nos por komprendé otro. Anto si ta nesesario nos lo bai den mas detaye, pero mi ta kere mi ta lag'é te akinan, señor presidente. Señor presidente, un pregunta aklaratorio. Señor Abraham, pregunta aklaratorio. Señor presidente, segun mi me tende akinan e konsehero di Toezichthandhaving antobra ku permiti rato e ora mi ke puntra e hefe di Toezichthandhaving a bisa bon kla ku nan no a wòrdu prohibí na importashon. Ke mi a tende deputado a bisa ku nan di wòrdu konfistiká. Konfiská, ken e ordenansa e ora e adaptá? Pasobra e ámtenar di Toezichthandhaving a bisa ku e prohibishon den ordenansa aki ta pa prohibí benta, no pa importashon. Deputado a bisa ku e ta wòrdu konfiská na entrada di duana. Ken tin otro ordenansa e ora, señor presidente? Señor presidente, ku permit di sala, mi ke pa direktor di Toezichthandhaving splika kiko ta e handhavingsmaatregel ku ta na duana esaki ta sosodé òf na benta. Pasobra deputado a kaba bisa awor aki nan ta wòrdu konfiská dor di duana, esei ta na entrada, anto e seis di gumi tin un otro ordenansa. Ku por ta posiblemente ku permiti sala of laga direktor aklará, pasobra mi sa ku koleganan ta kòrda ku e miembro di toezichthandhaving bisa bon kla ta ora bende e ta wòrdu prohibí. No ora bo hañ'el, no wòrdu importá, ora bende. Dus un pregunta ku direktor di toezichthandhaving por kontestá esaki, su deputado kaba bisa woi ku ta duana ta konfiská na entrada. Bon dia ora, señor presidente. Sí, señor. Señor presidente, mi no ta kere komo sala nos tin problema Ku sigur direktor ta ei pa splika, aklará, pero mi ke tòg bai den direkshon di diputado atrobe, ta kua plèstik e ke men? Splika nos na plaka chikí ta kua plèstik ku so ami ta komprendé kos muchu bon, pues ku si promé ku sala pidi direktor pa papia pa splika nos bon ta kua plèstik e ke men, esei sí tin ku bai kontrolá, dus mi mi ami tambe ta poko bruá, dus p'esei mi ta puntra. Danki señor presidente. Tin dos. Pregunta, of un peticion, un pregunta. Mi ke recorda sala prome cu mi pone na bosnan mes pa haci esey, cu e reunion aki ta un reunion di forma opinion, aki den nan politiconan por hiba nan palabra. Nos tin reunionnan di comision caminda preguntanan tecnico ta wordo haci. Mi ta realisa cu un pregunta tecnico ta wordo haci na un persona di toezicht en handhaving. Ta na bosnan pa. Realisá esei ku esei nos a hasi kaba, si boso a ke hasi awe, ta na boso. Señor Presidente, punto un un punto di òrdu, 100% di akuerdo ku señor Presidente, pero ta netamente dor ku diputado a menshoná akinan un kos ku ta kontradisí lokual ku wòrdu bisá den reunion di komishon. Den komishon e ámtenar a bisa ta ora bende na tienda, awor ku e diputado a bisa ta wòrdu konfiská na entrada. Ku ora e wòrdu prohibí den ordenansa aki, e plèstik a wòrdu bira ilegal i lo konfiská na entrada. Anto e ta nifiká ku e ta kontrali di lokual ku Toezichthandhaving bisa nos den komishon. Anto señor presidente tin ku komprondé ku forma nos opinion ta kambia si e kontenido di e lei aparentemente wòrdu interpretá diferente. Anto mi ke puntra direktor di Toezichthandhaving ku ta responsabel pa e ámtenar ku splika nos esaki por ta e por splika nos. Dikon señor presidente? Si nos ta keda hasi polítika aki den ayenda ta keda hasi polítika barata. Pero ami si ta e kontenido di lei mi ke wak, anto wak pa komprendé un kos. Si por ta diputado mi no ta komprendé e lei ke ta proponé den sala aki, anto mi ke puntra esun ku ta konseh'é, ku posiblemente e por aklará, anto por ta e por konsehá diputado tambe pa e aklará kiko e lei ku diputado ta proponé ta. Danki, señor Abraham. Mi ta tin mas pregunta tambe pa diputado. Manera mi a bisa esaki ta un reunion di forma opinion. Diputado, mi ta konsehá, òf mi ke pidi diputado pa kontestá e. Peticion e preguntanan cu tin haci y den esondan por ta atende cu e persona cu sa algo asina por contesta e preguntanan. Señor Presidente, Lami camba un rato sorry, sorry. Anto asina por contesta e preguntanan na sala. Si, señor Presidente, mi ke ta masha cortico. Por ta señor Abraham no a comprende bon, pero mi no a bisa niun momento pa confisca ora cu drenta. Locual mi ta ke menta na e sitio cu ora cu haci e control ta confisca e saconan di plastic, señor Presidente. Esaki mi ta ke menta. Danki, señor Presidente. Señor Kroon, mi ta tin ora pregunta tambe di señor Chinashu ki tipo di plastic. Zijn tambe tin. Steeds schorsen, diputado? Diputado ta pidi un schors di 5 minuut. Pa kontestá e pregunta di señor Chinashu. Schors, 5 minuut. kontinuá ku e reunion i mi ta wak den direkshon di diputado, si diputado por kontestá e preguntanan asina su persona. Mi ta mira e persona ku hasi pregunta na mesun ta e diputado bosan por wak si Señor Chinashu, nos ta wardando bo pa kontestá pregunta aki. Sí, pero tin. Ok. Dal bai, diputado. Sí, señor presidente. E promé fase, manera nos a bisa, pero mi ke bai un tiki mas spesífiko, ta pa richinan pa bebe, ke men di staf di mix bibida, saku di plèstik, baki o tayó di kuminda o fom o plèstik i tambe bestèk. Esei mi ke men di tambe fòrki, kuchara, kuchú, etsetera. Eseinan ta esunnan ku tin nan bisa den e parti aki, señor presidente. Danki diputado. Tin serio contestanan riba e preguntanan asi. Si no tin mas pregunta, ora mi ta cera di dos tanda. Entrando tambe mesora cu Consejo Insular por acepta e topico aki como suficientemente trata y ta bay di acuerdo pa e topico aki bay e siguiente reunion di tuma decision cu nos tin aki rato. Voto pa cabes. Mi ta peticion pa voto pa cabes. Tin e, nan a pone aki. Thank you. Bueno, awor aki nos ta bai vota pa e proposishon, e tópiko aki ta sufisientemente tratá pa asina nos por bai kuné den e reunion di tuma desishon ku ta aki rato. Basta di e lista di presensia, señor Chinashu. Señor Presidente, motivashon masha kòrtiku, konsiderando ku e lei aki ta Atendé ku e moshon di 2018, loke ku a wòrdu preskribí den e moshon ku mester wòrdu kitá for di kaya, pues foambakken, saku di plèstik i tambe rietjes, roerstaafjes etc. Nos ta haña ku e tópiko aki ta sufisientemente tratá pa bai reunion di tuma desishon un bes aki pasobra e lei ta kumpli ku loke ku e moshon ta pidi na 2018 y considerando cu nos tin tres aña caba ta traha riba e ley aki y considerando cu Colegio Ejecutivo a duna su palabra cu nan ta willing pa traha riba e parti di statiegeld y otro cosnan cu segun cu tempo e ley falta pa asina nos por kita mas tanto posibel plastic cu ta usabel un bia for di nos suela. Mi ta vota na fabor cu e ley aki ta suficientemente trata pa sigui bay na e reunion di tuma decision un bes aki. Señor Junior, tin vota voor of pro? E ta voor, ke ta suficientemente trata. Danki, señor presidente. Señor Ellis. Danki, señor presidente. Uniendo mi mes cu e explicacion di colega Shinashu, Mi ta vota voor. Señor Domacassé. Danki, señor presidente. Señor presidente, mi ta haña ku e ta sufisientemente tratá, mi ta vota voor. Señora Bernabela. Voor. Señor Silveri. Pro. Señora Coffie. Motivacion cortico, señor presidente. Señor presidente, manera colega Abraham a bisa, en berdad lo tabata miho si nos por tabata sa concretamente cu cuanto e ley aki ta aporta n'e solucion. Dus concretamente. Pa falta di cifranan concreto nos no sa esey. N'e otro banda, señor presidente, mi ta contento cu tin un Un inicio na e parti di ban limpia Boneiru, ban mantene Boneiru limpi ei tambe pa nos kita ku e kuminsa kita e plasticnan. Anto mi ta konsidera esaki un komienso en todo kaso, alle kleine beetjes helpen, sperando ku zo spoedig mogelijk mas pronto posibel lo por amplia riba e lei aki si pa nos agrega tur e otro produktonan ku tambe lo mester ta hor thuis den e lei aki si nos ke atende ku un Boneiru limpi manera debe ser. Pro, señor presidente. Señora Helberg Mackay. Danki, señor presidente. Señor presidente, un motivacion cortico. E ordenansa ta papia di aanbieden eilandsverordening verbod op wegwerpplastic Bonaire. Pero awor cu nos atende, pueblo tambe por atende, cu nos no ta atendiendo cu wegwerpplastic, pero nos ta atendiendo cu simplemente cinco producto. Pesey, señor presidente, mi ta haya cu e titulo di ordenansa aki no ta na su lugar, ta pesey mi ta haya mi ta vota contra. Contra, señor presidente. Señor Michael Peters. Contra. Señor Abraham. Motivacion cortico, señor presidente. Señor presidente, nos mes a tende coleganan den sala papia cu ta foi 3 aña pasa bin cu mocion. Awor dura 3 aña pa bin cu ordenansa mita mita cu ta yuda cu net net nada. Mita mita. Awor mi ta tende aki den ta lanta palabranan di speransa cu pronto lo bay agrega cos. Señor dura 3 aña pa bin cu ta yega ni mitar. Awor cu cua speransa nos bay sinta warda cu ehecutivo bin cu algo? Señor Presidente, henter e periodo di gobernacion di ehecutivo aki, no por entra un ordenansa pa prohibi plastic di un uso. Henter un periodo di gobernacion. Anto, simplemente, pa e periodo termina, pa nan incapacidad no bira aun mas cla, nan ta purba, manera colega Helberg Mackay a bisa, pa nan bisa, wak, nos a pasa ordenansa wegwerp. Pero e contenido, señor Presidente, no ta bisa nada. Nos ta yama, señor Presidente, so cu nos ta tratando simplemente cu nos ta cla pa decision. No, nos no ta cla. Nos a puntra simplemente cifra pa nos por husga kico e contenido y resultado ta. Y nos tin cu delibera riba ainda. Y pa motibo nos no tin cla. Paso na nos opinion, juist paso nos si kier pa tin prohibicion riba productonan di plastic. Di un uso, nos kier debati, haya informacion pa nos por yega na un producto cu ta mucho mas miho. Asina aki, señor Presidente, bay asina aki, na reunion di decision, nos ta tin cu vota contra di un ordenansa cu su proposito ta algo positivo. Pero e manera cu ehecutivo a prepara, no ta cuadra y yuda pa logra esey y nos ta lamenta e proposicion manera cu ta aki y pa motibo ey nos ta vota contra pa ta cla pa trata den reunion di decision. Cu 6 voto na fabor y 3 contra, un mayoria den sala aki ta considera e topico aki como suficientemente trata y tambe di acuerdo cu e topico aki wordo trata den siguiente reunion y tuma decision di aki rato. 6, mi ta continua mesora, punto agenda 6, contestacion di pregunta y manera mi a bisa na inicio. Aki nan mi kier añadi e pregunta cu tin na inicio di fraccion, cu nos ta contestando vragenuur, cual ta un tocante di fraccion di Democrata tocante di Bachelor's Beach. Pues nos ta haci hunto cu e schriftelijke vragen di señora Coffee. Mi kier cuminsa cu e 6, mi ta den direccion di diputado. Diputado por contesta e pregunta, of no, mi tin cu duna palabra na fraccion Democrata, nan bin cu e pregunta ora pa e diputado por contesta. Señor Abraham. Danki, señor Presidente. Señor Presidente, na prome lugar, mi tin cu bisa, prome cu mi cuminsa usa minuut nan, mi puntra señor Presidente cuanto minuut tin, paso señor Presidente un porta habri, anto nos kier sinta te anochi aki den, señor Presidente. Si, m'a bisa na inicio, cu na inicio cu nos no a duna como de vraag nu 10 minuut pa e tema aki. Danki, señor Presidente. Mi por a drenta porta, pero nos ta puntra, bati na porta pa nos drenta, señor Presidente. Señor Presidente, e pregunta, e topico cu nos a pregunta, cu nos a pidi pa pregunta riba ta e situacion na Bachelor's Beach, señor Presidente, nos ta lamenta cu den prensa nos mester a tuma nota cu tin desaroyo na Bachelor's Beach y e manera cu ta desaroyo na Bachelor's Beach, señor Presidente. Y pio fuera di esey tambe, señor Presidente, cu nos a tende cu ehecutivo di prensa y di media bisa cu e oportunidad pa bezwaar a cera. Anto, nos ta aki remarcabel cu e oportunidad pa bezwaar a cera, tanto cu na un momento so nos no mira un decision di BC caminda cu tuma un decision cu tambe drecha Bachelor's Beach den forma di drecha. Si ora tin un decision, decision ora publica, por pasa bezwaar. Si ta riba decision, por bezwaar. Bon basi pa riba un komunikado. Aun mas, señor presidente, nos ta lamentá ku nos tin ku wak riba Facebook den media sosial ku for di mei nos tin un kompania komersial na Boneiru ku desaroyá un hotel tegenover di Bachelor's Beach, ta anunsiá ku ta bai Bachelor's Beach. Tantu ku Raad no sa net net nada. E hotel si sa. Hotel ta bisa desaroyo positivo di lei nos, a Bachelor's Beach, di baño na bisa, ta bai traha parkeerplaats pa nos. Esei so nan bisa. Anto nos ta lamentá ku den medio nos tin ku tene ku esaki ta desaroyo, anto ku den forma ei ta kuminsá ku sierto desaroyo den bario di Belnem. I nos ta mira tambe, señor presidente, nos mira riba media, pasobra atrobe Raad no risibí esaki, ku nos ta mira ku tin un riba e kaya einan ta traha un zebrapad pa krusa for di hotel pa bai e beach públiko privá ku ta bai desaroyá dilanti dje. Nos ta mira tambe, señor presidente, ku e beach, e doñonan di hotel a pidi pa nan por manehá e beach. Nos ta mira den diseño tambe, señor presidente, ku ta bai traha un beach artifisial riba e tereno einanan, ke men leu maya santu bunita dushi ku tin na Bachelor, ta bai traha un beach artifisial. Ku ta nifiká? Nos tin kolega den sala akinanan ku ta ta handhaven na Sinape, mester sa e ori tambe ku mester lanta un muraya e ori. Pastor, bo mester lanta un muraya pa evitá ku e santu ta bai laman. Pa tur esei, señor presidente, bo tin pidi milieuvergunning, bo tin lanta. Ke bo imaginá bo Bachelor's Beach, un beach bunita, ku un klip, bunita asini. Ku nos ta baha un trapi, yega na un santu moli, ta bai yega buta un muraya pa basha santu artifishal pa un hotel otro banda di kaya, krusa zebrapad pa nan por bai chill riba e beach ei. Pió ainda, señor presidente, kaba sorpresá nos ku deputado a bisa den prensa tambe ku nan a traha palabrashon ku e hotel ku nan mag di buta, nan mag di buta stul riba e beach artifisial ku gobièrnu di traha aki. Pero tòg ta keda pretendé ku supuestamente públiko e ta bai keda. Anto, señor presidente, mi ta lamentá e manera di proseder, pasobra si bo skucha na bon gobernashon en todo kaso na yun manera esaki no ta kumpli ku esei. No tin besluit publiká. Nos no a mira vergunning aanvraag. Mi ke mira alabes tambe, señor presidente, e besluit di BC kaminda ku nan hasi un petishon. Dikon? BC ta doño di e tereno, pero BC mester hasi un petishon na su mes komo OLB pa un pèrmit, anto no un, entre otro un milieuvergunning. Anto por ta koleganan por korigí mi sigur mi no mester hasi hasta un mer, pasobra nan ta bai nan ta bai konstruí dentro di Marine Park, señor presidente. 12 meter for di hoogwaterlijn ta Marine Park. Anto pregunta di diputado, e por konfirmá na nos ku tin un desishon ku a disidí ku ta bai hasi e desaroyo einanan? Públika, desishon públika. Tin un desishon kaminda ku ta pidi pa bin ku un mer onderzoek. Tin un desishon ku ta pidi pa bin ku un natu pa pidi un natuurvergunning i alabes a pidi Stinapa su konseho riba e natuurvergunning aki i tin un desishon kaminda ku a pidi un bouwvergunning pa e desaroyonan ku tin riba Bachelors Beach i e pregunta mi ta kere tambe ta na su lugá kon por ta ku desaroyadónan privá di Blues sa promé ku Konseho Insular ku ta bai desaroyá Bachelors Beach. Kon por ta posibel? Ta pa ken diputado a traha? Pa Blues òf pa Raad? Kon por ta posibel ku Blues ta publiká ku ta bai drecha beach dilanti nan, anto Raad no sa di nada? Anto ora ku por ta deputado pa splika nos ki dia Blues a tene un reunion di nan Raad van Bestuur i nominá deputado komo deputado di di Konseho di Boneiru, pasobra mi kasa ta Raad aki nan a nominé, anto mi ta kere ku ta e Raad van Commissaris ni Bestuur di Blues a nominé. Preguntanan ku mi tin na deputado, señor presidente, i ta spera kontesta. Danki, señor Abraham. Señor diputado. Ora mi ta, wanta esaki. Si, ora wanta, wanta. Ora mi kier a invitá, lang nos hasi asina aki, mi ta proponé pa señora Coffie lesa su preguntanan tambe ku ta basa riba mesun tema i tópiko aki. I asina nos por laga diputado kontestá nan tur dos. Naturalmente nos ta wanta e stopwatch awor aki ben kome for di e minuutnan ku mester bin na kontesta. Señora Coffie. Danki señor presidente. Bon nochi na bo persona i tur esnan presente aki nan, esnan ku ta sigui nos via medionan sosial. E karta ta ku mi a dirigí na Kolegio Ehekutivo ta lesa lo siguiente, Fechá 21 di ougùstùs 2021, Apresiabel Kolegio. Den medionan di komunikashon sosial a sali un anunsio di parti di Kolegio Ehekutivo kaminda nan ta informá ku pronto lo kuminsá ku remodelashon di e playa konosí den Boki Pueblo komo Fòrni Kalki òf Bachelor's Beach. Esaki basá riba un diseño di un arkitekto lokal di algun aña pasá. Loke a hala mi atenshon ta ku e deklarashon ta papia di gobièrnu i partners sin a duna un splikashon adishonal riba esaki. Den komunidat, pero tambe serka mi a lanta e pregunta ta ken ta e partnersnan ku huntu ku gobièrnu ta bai realisá e proyekto aki. Lo ta bon pa Kolegio Ehekutivo splika esaki mas detayadamente. Pa yuda den esaki, mi ta dirigí mi mes hasiendo uso di artíkulo 45 di Reglamentu di Òrdu na Kolegio Ehekutivo ku e siguiente preguntanan, Kua ta e maneho ku Kolegio Ehekutivo a stipulá pa ku remodelashon, renobashon di nos playanan públiko? Kolegio Ehekutivo por a fasilitá e maneho ei na Konseho Insular. Kolegio Ehekutivo por a menshoná e playanan públiko ku ta bina remarke pa ehekushon di tal maneho. Kolegio Ehekutivo por a kompañá e maneho menshoná ku e presupuesto korespondiente di e aña akí i posiblemente di mas aña. Kolegio por a informá Konseho Insular ku si e playanan ku tin a lo largo di nos kostanan kaminda tin konstrukshonnan privá ta aksesibel pa públiko. Si no ta asina, pakiko esaki ta? Nos a tuma nota ku tin proyektonan kantu di kosta ku ta kobra pa hende sinta na playa. Kolegio por a informá Konseho Insular si esaki tin un base legal? Pa loke t'e playa konosí komo Fòrni Kalki, Bachelor's Beach, kiko t'e maneho ku Kolegio Ehekutivo a stipulá pa uso públiko? Na ken Kolegio Ehekutivo ta referí ku e deklarashon Gobièrnu i partners ora anunsiá e proyekto di renobashon di playa Fòrni Kalki? Kuantu ehekushon di e playa Fornical ki lo kosta i kiko ta e kontribushon di e asina yamá partners i ki derecho spesial a otorgá na e partnersnan pa uso dje playa dor di nan klientenan? Lo tin un destaho públiko pa ehekushon di renobashon di playa Fornical ki o ta un onderhandse gunning ta bai tin? Si ta bai tin un onderhandse gunning, ken ta e kompanianan ku a òf lo keda invitá pa entregá proposishon? Kolegio Ehekutivo lo pone plan di renobashon di Fòrni Kalki pa públiko por entregá opheshon i ki dia por spera esaki? Ki plan tin a korto plaso p'e playa konosí komo Te Amo Beach? Gustosamente lo mi kier risibí kontesta riba e preguntanan aki verbal den siguiente reunion públiko kompañá ku tur e dokumentonan korespondiente. Atentamente, señor Presidente. Masha danki, señora Coffie. Lo bai direkshon di diputados. Diputado Thielman. Pa contesta. Danki, señor presidente. Un bon nochi na tur esnan presente y tambe esnan cu ta scucha nos na cas. Awe nos ta kontestá diferente pregunta tokante di Bachelor Beach. Mi sa ku tin diferente rumornan ta kore, kosnan ku no ta kuadra ku bèrdat, i mi ta spera di por aklará eseinan awe. Unu, e konsehal Abraham a indiká ku no tin niun desishon di BC, pero esaki no ta kuadra, señor presidente. Ta asina ku dia diesdos di febrüari di binti 21, Bestuurscollege a Akordá e Tourism Recovery Plan. Den e Tourism Recovery Plan aki, bo ta mira riba página 17, tin poné tambe e ideanan pa ku Bachelor Beach. Dus esaki a keda akordá. I tambe mi tin ku bisa ku durante un seshon ku Eilandsraad, kaminda e tempu ei mi tabata traha komo konsehero, mi a duna un splikashon tambe na miembronan di Konseho Insular ku tabata presente durante e reunion aki tokante e plannan pa desaroyá Tres Beach y entre otro Bachelor Beach. Tambe ta bin un punto dilanti tocante di blues cu si ta asina cu berdad gobierno di Boneiru tin un acuerdo cu ta cu nan mag pone stoel completamente no ta cuadra cu realidad señor presidente. Mi no sa unda nan por a scucha esaki pero esaki no ta berdad. Niun momento mi a sinta, mi no tin niun kontakto, mi no sa ta ken mes ta doño di e kompania aki. Nos no ta tin niun kombersashon ku nan i no tin niun akuerdo ku e kompania aki tampoko. Pa ta hopi klarito riba esaki, señor presidente, e úniko partnernan ku nos tin den e proyekto aki ta TCB huntu ku Telbo. TCB ta yuda ku e parti di turismo i Telbo ta yuda ku e parti di wifi. Ta asina ku bèrdat nos dos mester hasi petishonnan pa diferente pèrmit i nos a hasi esei, señor presidente. Ta asina ku dia 23 di yüni nos a publiká tambe e petishon pa e bouwvergunning aki i ta asina ku e ainda e vergunning aki no a keda otorgá. Dus ta asina ku ainda nos ta den e proseso pa atendé ku e vergunning aki. Señor Presidente, pregunta aklaratorio. Señor Abraham. Señor Presidente, ora e deputado por a sòru pa Raad risibí e desishon di BC pa hasi e petishon pa bouwvergunning? Pasobra, señor Presidente, BC ta privaatrechtelijke eigenaar, anto nan tin ku hasi un petishon, ke mester BC mester tuma un desishon pa hasi un petishon, pa sa kiko e kontenido di e petishon ta, ku nos por risibí e besluit aki, señor Presidente. Di dos pregunta aklaratorio, señor Presidente, ku deputado Thielman por por ta aklará pa mi, pasobra mi ta den su Tourism Recovery Plan, anto kaminda ke ta sita einanan ku ta bisa página 17 ta papia over di, mi ta sita, List of Bonaire's top 20 attractions with suggestions on improvement. Ku e por spliká mi por ta na ingles òf su ingles ku suggestion ta nifiká decision, ku suggestion ta nifiká besluit. Anto kon mi por mira un sugerensia pa algu posibel ta un BC besluit. Ke por ta por splika mi esei? Anto na unda e BC besluit formal kaminda kuater miembro di BC ta sintá ku a bisa ta bai desaroyá den tal manera ku nos por risibí kopia di esei esun ta publiká. Sí. Promé ku diputado kontestá mi ke rekordá ku no tin un time limit riba e pregunta i kontestanan. I tene sentido ei, si keda interumpí e ta bai for di minuutnan i nos tin un palabrashon den esei. Pues tene kuenta ku esei. Diputado, palabra na bo. Danki, señor presidente. Ta asina ku nos a tin un bes di besluit ku a tuma pa por a hür-in e arkitekto pa traha riba esaki. E arkitekto ta esun ku ta responsabel i e arkitekto ta esun ku a entregá e petishon pa e bouwvergunning tambe. Esei ta e situashon. Dus si Eilandsraad ta deseá di por risibí esaki, naturalmente nos por pasa esaki pa Eilandsraad tambe. Pa mi sigui, señor presidente, mi ta bai na e preguntanan di konsehal Coffie. Un momento asina, señor presidente. Kua ta e maneho ku Kolegio Ehekutivo a stipulá pa remodelashon, renobashon di nos playanan públiko? Kolegio Ehekutivo por a fasilitá e maneho ei na Konseho Insular? E, mi tin ku splika, señor presidente, ta trata di diferente plannan ku a keda traha. Unu, tin desishonnan di BC mes den pasado pa atendé ku nos nos bichnan. Tin tambe un Masterplan di turismo ku tambe ta indiká ku mester upgrade e fasilidatnan di nos atrakshonnan. Esaki tambe ta pará den e action plan ku tin poné den e Strategic Tourism Masterplan i tambe den e Tourism Recovery Plan esaki ta keda menshoná. Den esaki tambe nos a traha un programa van eisen di di tres proyekto manera mi a splika tambe e dia durante e reunion ku mi tabata den Konseho Insular ku nos tin tres área ku nos ke atendé kuné, ku ta Bachelor Beach, e konosido Donkey Beach i tambe Te Amo Beach. Esei ta kontestá di dos pregunta tambe, señor presidente. Tambe ta puntra tokante di finansiamentu, kon ta bai finansiá esaki, ta asina ku nos tin fondonan disponibel for di e bestemmingsreserve di 2019, kaminda a pone fondonan disponibel pa invertí den atrakshonnan di nos isla, invertí den infrastruktura di nos playanan. E fondonan aki ta wòrdu pone disponibel pa e proyekto aki, ta asina ku na momentu ku tene e destaho públiko, ku ta na enkargo di e arkitekto. Nos no sa presis kuantu esaki lo kosta. Nos tin di nos mes un análisis kiko nos ta verwagt ku e lo sali, pero ta asina ta e na momento ku nos por haña e ofertanan di e san ku ta bai trae mes ku nos por bisa kiko e montante presis ta bai ta. Tambe mi ta mira un pregunta di konsehal Coffie tokante di e kanto di kosta, si ta posibel pa kobra pa sinta na playa, si tin un base legal pa esaki. Kolegio Ehekutivo no ta na altura ku ta kobra. Mi ta suponé ku aki nan ta referí na e por ta lugánan ku ta kobra pa hasi uso di nan beach beds òf towels etcetera. Entonces esei naturalmente por, pero pa duna akseso na un beach sí no por. Esei sí no tin un base legal. Pa loke ta e playa konosí komo Forni Kalki, kiko ta e maneho ku Kolegio Ehekutivo a stipulá pa uso públiko? E maneho pa uso despues ku drecha i tresé e fasilidatnan ta den proseso. E idea ta ku ta sòru Pa esnan ku ta manehá e kiosknan ta manehá tambe e tualètnan, pa asina nos por garantisá tambe ku e tualètnan ta wòrdu mantené diariamente pa sòru pa e kalidat di esaki. Esei ta unu. Tambe nos a stipulá ku un parti di e beach mester keda habrí pa públiko, pa públiko por keda hasi uso di e bleach na tur momento durante e e ku nan ta inana. Si loke mi ke referí ku inana ta ku no por pone beach beds riba henter E beach, pero un parti di nan dje mester keda habrí ku kualke hende por bin ku nan stul por yega sinta na e sitio ei. Si, alblief? Mi mi ta tende. Mi tin mag di interrumpí? Si, si un pregunta. Pregunta aclaratorio? Si, señor presidente. Si. Mi ta, mi ta kere, bo riba mi ta hasi excepcion. Dor ku nos a kombiná dos pregunta tantu di frakshon Demokrat komo esun di frakshon Coffee, pa asina nos por atendé e tema aki once and for all i e dies minuut e ora mi ta laga diputado kontestá i si tin pregunta aklaratorio den dje mi ta Señor Presidente, un punto di ordu. Nos hasi pregunta, señora Coffee hasi pregunta. Segun mi pa nos vragenuur ta dies, anto mi no ta mi ta asumí ku no ta ku señora Coffee su preguntanan tambe ta kai bou e mesun dies di vragenuur. No, no, no. Ke men e ora mi ta asumí ku ta dios bia dies, ta binti minuut riba e tópiko e ora ei, pasobra ta Señora dos Coffee su tópiko. pregunta no tin time limit den sentido ku nos ta kontestá nan i esun di señor Abraham a bisa tin dies Sí, minuut. e punto Den ta, sentido e ora ei tur mi kos ta tin time limit, señor presidente, pero ta nos mester a stipulá na kuminsamentu e ora ei pa Pero ora ei schriftelijke nos a vraag komo stipul'é, agenda pero punt. ora aki ku dor ku mi a hasi asina mi ta hasié Ku nos ta laga e kontestanan bin i mi ta pidi ora riba e pregunta i interupshonnan por ta mas konsiso i kòrtiku posibel. Señora Bernabela ta tin un un pregunta aklaratorio? Sí, mi danki señor presidente. Mi a tende señor diputado bisa ku un parti lo keda pa públiko por nan pa lo garantisa pa un parti Keda pa públiko por bin bin pone nan stul. Awor, mi mester wòrdu aklará. Ke men di, si bo bisa mi un parti di e beach ta keda pa públiko, ke men di e ora ei e otro un parti kon e ta? E ta bai bira algu privá? Anto tambe mi no ta mi no ta komprondé si dado momento ta hasi sierto plannan tur kos ta wòrdu presupuestá. Anto señor diputado bisa ku e no no sa ainda nos tin ku bai wak kuantu e ta kosta. Pero un kos si mi sa ku riba nos presupuesto TCB awor aki ta bai haña tres miyon pa 2022. Sí, sí, señor presidente. Danki na konsehal Bernabela pa por aklará e punto aki. Ta asina ku e beach ta keda kompletamente habrí pa públiko, pero loke mi ta referí na dje ta ku e no ta bira un situashon kaminda nan ta kue beach beds plama riba henter e beach ku bo no tin akseso mes na e beach. Dus esei ta parti di e stipulashon tambe pa nos garantisá e mesun atmosfer ku tin awor aki pa e keda tambe na e sitio. E Señor parti di Presidente, pregunta presupuesto. aclaratorio, señor Presidente. Señor Abraham. Señor Presidente, por ta cu deputado mester aclara un par di cos, pasobra ora bisa cu plama beach bed riba henter e beach, segun mi e beach, beach, di Bachelors Beach ta mitar den laman. Of e ta papiando di e beach artificial cu nan ke construi riba e klip. Pa mi comprende cuai nan e ke men. Anto awo e deputado menciona cu no tin yun plan, yun palabracion ora bisa pa nan no plama beach chairs, ken ta nan? So aparentemente el a bisa ken papia cu yu hende, en sa di yun hende, en tin contract cu yu hende, pero toch aparentemente a pidi nan ta bay plama beach chairs. Anto ora mi ta un tiki confundi ken ta nan. Ken sin cu tin un maneho ya tin palabracion caba pa hende bay buta beach chairs? Señor diputado. Sí, señor presidente, danki. E ta bon pregunta tambe pa mi por kontestá i aklará esaki. Ta asina ku nos tin dos kiosk poné na e sitio. E intenshon ta ku lo tin un destaho pa e uso di e dos kiosknan. Ta asina ku nos a pone algun regla di ken ta esnan ku por bin na remarke pa por haña e kiosknan aki. E kiosknan aki ta bai, nos a pone tambe por ehèmpel komo regla ku ta operadornan, hendenan ku ta lokal por haña uso pa operá e kiosknan aki. Ta nan ta esnan ku mi ta referí na dje ku lo por pone beach beds na e sitio. No ta referí na niun hotel, niun apartamento, nada den esaki. Pa e parti di presupuesto i tambe pa pa kaba kontestá e parti di beach ku nos ta referí na dje ta bèrdat e beach ariba i no e parti abou. E parti di presupuesto ta asina ku nos tin awor aki presupuestá 350 mil pa e proyekto, pero naturalmente manera mi a indiká e ta dependé di e ofertanan ku bini aden di e kontratistanan ku ta bai hasi e proyekto ora nan ta asina leu. Tambe tin e pregunta tokante di e parti di pa e momento pa por entregá opshon, ki dia por spera esaki. Ta asina ku na momento ku nos otorgá e bouwvergunning lo tin espasio pa por entregá opshon na e momento ei. E pregunta final ta tokante di Te Amo Beach. Akinan tambe tin plannan pa desaroyá Te Amo Beach, pero ta asina ku nos ta den un situashon aktual pa e parti legal pa nos por kaba aklará esaki. Ora ta asina leu lo por sigui ku e desaroyo di e beach aki. Danki, señor presidente. Señor Mucho danki, señor diputado. Mi ta mira señora Coffie Señor ta pidi presidente, mi punto tin di orde. Sí? pregunta aclaratorio. Pregunta aclaratorio. Señor presidente, señor Tilman a menciona cu e arquitecto ta bay haci of a haci destaho of so? E peticion pa permit, pero tambe cu ta e arquitecto ta bay verzorg e destaho. Sí. Mi por haña un splicacion den e construccion ki pasobra esaki si ta un construccion nobo pa mi. Por ta ta mi no ta na altura di dje, pero e constructie ki pa mi ta prome bia mi ta tende. Diputado. Sí, ta asina cu nos a traha un programa van eisen, dus un programa di diferente condicionnan cu nos ta pone na e proyecto y nos ta duna esaki den man di e arquitecto pa e ta esun encarga pa haci e destaho a base di e criterianan cu nos a pone p'e. E esaki ta un forma tambe cu nos a papia diferente bia durante reunionnan den e sala aki pa nos por sòru pa nos uitvoeringskracht pa cosnan cana mas rapido. Nos a tuma e stap de paso tambe pa besteed proyectonan uit pa asina nan por cana mas rapido y asina di berdad nos por logra mas resultado den e temporadanan Señor aki. Presidente, algun pregunta aclaratorio. Sí, señor Abraham. Señor Presidente, deputado ta bisa nos a dicidi di duna. Ken ta nos? E ke men Colegio Ejecutivo, e ke men OLB. Pasobra segun mi ta OLB ta doño di Bachelor's Beach. Awor e pregunta ta con tin un programa fa eise cu raad no sa dje. Raad tambe ta co-doño. Raad ta esun cu ta controla bo trabou. Nos a tene yen decision pero nos no sa reagé. Un pregunta na gezaghebber. Gezaghebber por ta por aclara nos den e mandateringsbeleid cu tin na unda tin para cu un architect ta gemandateerd pa pidi permit riba tereno y propiedad di un otro hende cu ta OLB den e caso aki anto e doño cu ta raad entre otro no sa. Ku por ta gezaghebber por splika nos den e mandateringsbeleid na unda esaki ta posibel, na unda esaki a wòrdu stipulá, pasobra mi ta tende un fantasma kinanan ku no ta kòrda ku bon gobernashon pa nèt nèt nada, anto e un problema fundamental. Anto mi ke por ta gezaghebber por aklará pa mi, pasobra si no ta asina e ora nos tin kuminsá un onderzoek mañan e ora ei pa wak ta unda e kink in deze kabel ligt. Mi ta kuminsá na kontestá e pregunta di gezaghebber. Mi no tin aklarashon den e momento aki pa e pregunta di señor Abraham. Si ta cuestion di mandatering lo mi por puntr'é y trece pa Raad na debido tempo. Diputado por contesta e otro pregunta? Sí, señor presidente, danki. Ta asina cu na momento cu nos traha un programa van eisen no ta un, esey no ta cay den e bevoegdheden di di Eilandsraad cu mester mand'é pa Eilandsraad, pero naturalmente si Conseho Insular ta desea di haña esaki, nos ta manda esaki sin ningun problema, señor presidente. Señor Presidente, un pregunta aclaratorio. Señor Abraham. Señor Presidente, nos ta menos interesa den e programa van eisen, pero e besluit si caminda cu DBC a dicidi di duna un autoridad di gobierno externo, mi ta kere esey tampoco no ta cay den bevoegd di Raad. So aparentemente nos tin cierto gobernante cu ta kere cu Raad no tin nada di haci pa controla nan, anto cu Raad no mester yu informacion. Ke men e besluit caminda cu a saca bevoegdhedennan di OLB, no di BC no, di OLB, duna un partido externo, tambe diputado ta haña cu ta fo'i Raad su asunto? Diputado. Señor Presidente, nos tabata papiando di programa van eisen awor ei, p'esei mi a contesta riba programa van eisen. Naturalmente, si tin cualke besluit cu Raad ta desea, nos lo manda esaki gustosamente pa Conseho Insular sin ningun problema, señor Presidente. Señor Presidente, un pregunta na bo persona, pregunta aclaratorio. Señor Presidente, por ta señor Presidente por refresca mi memoria. Segun mi ta para den ley cu tur besluitennan cu BC tuma terstond na vaststelling wordt de openbare versie met de Raad gedeeld en openbaar gemaakt. Awor deputado ta haci como si fuera ta fabor nos tin cu pidié pa manda un besluit pa nos. Dikon deputado no ta manda besluitnan ku nan tuma? Anto esei ta e pregunta. E ta pará den lei. Terstond naar vaststelling worden de openbare versie van DC besluiten met de raad gedeeld, señor presidente. Anto e pregunta ta ku nos dikon nos no risibí besluitnan ku ta duna sierto tatareanan aki na partidonan eksterior anto nos no sa nèt nèt nada. Nos tin ku lesa den prensa ora kompanianan komersial indiká riba prensa, den media. Besluitlijstnan, señor Abraham semper ta bin BC manera ley ta prescribi y ideanan mi ta kere e den ta bin Consejo Insular y nan mi ta kere esainan lo ta Nan ta bin rat. Ok, señor presidente. Señor presidente, mi ta disaclara un cos chikito. Mi ta bolbe ripiti, terstond na vaststelling. Señor presidente, awor aki na e momento aki ultimo BC besluitnan cu Raad a ricibi, BC besluiten van BC vergadering ta di mei. Señor Presidente ta bisando mi como presidente di Conseho di Colegio Ejecutivo cu desde mei BC no a tuma yun besluit mas, anto nos tin un problema. Si. Si, contesta. No, despues mei nos a tuma hopi decision y mi ta kere cu manera ta para den ley, esainan mester yega kinan. Si nan no yega, lo mi mira ta kico ta pone cu nan no yega ainda kinan. Danki, señor Presidente. Anto era un peticion, mirando cu nan no yega raad, nan a worde publica, yun e decisionnan no por worde ehecuta te ora nan worde publica y yega raad, pasobra asina ley ta bisa. Pas na openbaarstelling zijn ze van rechtskracht. Bij deze, señor Presidente, como esun cu tin hoger toezicht op goed, goed bestuur, yun decision cu no a worde publica conforme ley y no a worde manda raad, Tur tin cu para y tur deputado cu ehecuta of ambtenaar cu ehecuta ta kibrando ley y mi tin cu tene señor presidente ora responsabel personan cu no ta cumpli cu ley. Anto e peticion pa gezaghebber asina gezaghebber yega mañana reunion di BC pa indica n'e ambtenaarnan cu yun decision cu a worde publica no por worde ehecuta entre otro Bachelors Beach trek coroto bek aden awor aki pa nos por atende te ora nan worde publica ke bezwaar procedure pa cuminsa y inicia cu hendenan por haci nan trabou manera debe ser. Con lo mi actua con manera señor Abraham ta bisa, pero te na e momentonan aki mi no tin ningun otro informacion cu e lista no ta worde publica, pero mi ta bin bek riba esey. Señor Coffie, con ultimo, paso nos ta bayendo basta den stoppage time nan ta bisa den futbol. Con mi por yuda ta tin pregunta aclaratorio of remarke? Pregunta aclaratorio. Pregunta aclaratorio, señor presidente. Señor presidente, mi no a ricibi contesta riba e pregunta si colegio por informa Conseho Insular si e playanan cu tin a lo largo di nos costanan caminda tin construccionnan priva ey ta accesibel pa publico. Playanan en general eynan. Tampoco, of tampoco, laga mi cambia e e construccion di frase, si por fabor si nos como Raad, señor Presidente, por a ricibi tog e maneho specifico cu e gobierno aki, e bestuurscollege aki ta hibando of ta teniendo su mes na ne of ta bay tene su mes na ne pa cu e desaroyonan di e playanan cu ya a wordo menciona. Y tambe, señor Presidente, mi no haña contesta tampoco riba e parti di e contribucion di asina yama partnersnan ey, ki derecho special a otorga e partnersnan ey. Señor diputado. Danki, señor Presidente. Ta asina cu tur playa na Boneiru ta Pa publico nan ta keda accesibel, nan tin mi sa di casonan caminda tin hendenan a pone cu e playa ta priva, pero esey no ta cuadra, señor presidente, e no ta segun ley. Entonces esey ta pa e parti aki. Y e maneho sigur nos por manda esaki pa Conseho Insular. Y por ultimo. E kiko e ròl di e diferente partnersnan ta den e proyekto aki? Manera mi a menshoná ta dos partners tin den e proyekto aki, ta trata kinan di TCB ku tin e ròl pa ku e parti di turismo, pa yuda e produkto turístiko i nos ta hasiendo invershon den esei tambe, a base di esei TCB ta parti di esaki i tambe bo tin Telbo ku ta koperá ku e Facilidadnan pa internet na e sitio. Esey ta e rol di e dos diferente partnernan den e proyecto aki. Danki, señor presidente. Danki, diputado. Duma cu no tin pregunta aclaratorio ni otro remarke, pues ora mi ta cera e parti aki oficialmente. Mi ke sugerí na Konseho Insular konsiderando e orario awor aki, ku aki dies minüt nos tin ku habri e reunion di tuma desishon. Mi ta mirando ku e lista di presensia ta bai rònt. Pues mi ke sugerí un skòrsing un ratiku asina ku nos kaba komplet'é i asina habri e reunion ei, skòrsa i bin bèk na e reunion aki. Raad bo bai di akuerdo? Esta schors. Mi ta yama un di tur bon bini un bia mas miembronan di Raad na nos reunion pa awenochi, e reunion di tuma desishon di ocho or ku nos tin ku habri ofisialmente prome ku mitad di nuebe, pues mi kier a pidi tur hende lanta para asina nos ofisialmente por habri e reunion ey, schorse bini bek na e reunion ku nos tabata den. Manera palabrá, nos ta schors e reunion ku nos a kaba di abri aki, ku ta esun di toma desishon i nos ta bai bèk den e reunion ku nos tabata den di forma opinion. Pues mi ta schors e reunion aki. Bon bini un bia mas na nos reunion di forma opinion ku prome ku nos a schors mi nos tabata na nos a kaba di sera e kontestanan riba e preguntanan ku a wòrdu hasi pa frakshon di Demokrat i tambe frakshon Coffee tokante di Bachelor's Beach òf mihó konosí komo Fornikalki. Nos ta sigui mesora ku e siguiente kartanan di frakshon Coffee na punto yegando seis. E preguntanan di por eskrito ku a drenta i awor aki nos ta na e karta ku e tema Koninkrijksaangelegenheden. Palabra na señora Coffee pa e lesa su pregunta. Señora Coffee. Danki, señor presidente. E karta aki, señor presidente, ta fechá 24 di mei 2021 i ta lesa lo siguiente. Apresiabel kolegio, manera konosí na Sint Maarten, Fundashon Pro Sualiga a kuminsá un proseso di dekolonisá p'e pais Sint Maarten. Den kaso ku a entamá a sali na kla den e vònis di shete di mei 2021 Ku Estado Hulandes a atmití ku no tin ningun deklarashon di Nashonnan Uní indikando ku e islanan di anterior Antia Hulandes a wòrdu dekolonisá. Nashonnan Uní ta e úniko entidat ku por i tin e outoridat pa deklará esaki den un resolushon. Konsekuentemente, mi ke hasi uso di nos Reglamentu di Òrdu, artíkulo 45, pa hasi algun pregunta. Kiko ta e konsekuensianan ku esaki tin pa Boneiru den nos relashon ku Hulanda? Por laga un eksperto riba e tereno hasi un investigashon i pone resultado riba papel pa Konseho Insular i otronan konserní por haña esaki? Kon lihé nos por hasi tal investigashon? Mi ta konta di risibí kontestanan verbal al kaso den e próksimo reunion públiko di Konseho Insular. Atentamente. Señor Presidente. Danki, señora Coffie. E preguntanan mi mes ta kontestá nan pa na nòmber di Kolegio Ehekutivo. Kiko e konsekuensianan ta? Na e momentonan aki no tin konsekuensia pa e relashon entre Boneiru ku Hulanda den esaki. Nos Kolegio Ehekutivo no tin intenshon di atendé e asuntu aki ku Hulanda i nos lo no hasi investigashon tampoko. den komo bestuurscollege den e kuadro aki. Pues esei ta kontestá tambe ku si lo usa un eksperto pa hasi investigashon i tambe ta kontestá kon lihe e investigashon aki lo por wòrdu hasí. Señor Presidente, pregunta aclaratorio. Señor Presidente, den un reunion den e sala aki di comision riba topiconan di Inter Isla y Reino y tambe den un intercambio nos a papia over di portefeuilleverdeling caminda cu e parti di structura estatal, asuntonan constitucional no ta den e portefeuilleverdeling di Colegio Ejecutivo aki. Ku yu un deputado i ni gezaghebber yu no tin e portefeuille aki i nos a kere di haña un respuesta di e topiko aki lo mas pronto posibel bek. E no ta yu un kaminda ke men praktikamente portefeuille staatkundige structuur constitutionele aangelegenheden a dispersé fo'i Boneiru. Entretanto señor presidente nos ta hañando raportnan di MIVE Hulanda, nos ta hañando advies di Raad van State, nos ta hañando topikonan di United Nations ku mester wòrdu atendé, pero aparentemente den e kolegio aki no tin yun hende ku ta responsabel pa esaki. Den e reunion ei nos a keda di haña i risibí di kolegio ehekutivo un splikashon por eskrito Kon esaki ta wòrdu atendé den e kolegio aki? I, señor presidente, e reunion ei tabata por lo ménos tres luna pasá i te awe nos no haña ni un petishon pa mas tempu. Dus e pregunta ta, señor presidente, kon e repartishon di e dosié di asuntunan konstitushonal di Boneiru ta repartí den e kolegio aki? Ken ta responsabel pa esaki? Ken ta trèk e? Ken ta atendé kuné? Pasobra nos a tende, señor presidente, Den sala aki nos a tende miembronan di Raad aki ta bay media yora, nos a pasa mocion aki den nan cu mester bay atende cu social minimo, miembronan di Raad ta bay radio of television bisa cu nan ke hiba Hulanda na e corte, pero nos no tin un deputado cu ta encarga ni ke tema, te pa nos por busca conseho, te pa nos busca un proceso. Ken, señor presidente, pregunta ta ken ta encarga cu e parti constitucional y e parti di asuntonan den Reino? Pa kontestá e pregunta den momentonan aki, señor Abraham, mi no ta konosí na mi persona i mi ta simplemente kontestando preguntanan hasi dor di señora Coffie. Si tin pregunta wòrdu hasi den komishon di relashonnan di Reino, mi ta kere esei ta e kontestanan ku lo tin ku bini ainda. Mi ta bai den direkshon di Kolegio Ehekutivo, nan ta kontestando mi afirmativamente ku e kontestanan ei ta na kaminda pa Konseho Insular. Señora Coffie tambe ta tin mas pregunta aclaratorio. Sí, señor presidente. Señor presidente, eigenlijk colega Abraham a bisa algo di loke mi ta ke bisa caba, cu señor presidente eigenlijk a duna mi un contesta round out no, cu no ta bay haci nada cu esaki, anto mi tabata ke sa eigenlijk a base of ken t'e personanan of cua t'e parti cu a tuma e decision ey, pasobra si no tin e parti constitucional aki den e gobierno aki, anto ta ken of Kua BC ta tuma e desishon aki asina pa no hasi nada, anto op advies van wie? Si no tin e parti konstitushonal geregeld n'e banda di BC, señor presidente. Di parti BC no ta tuma e nos no a tuma e desishon pa no hasi esei i ta keda na Raad si Raad si lo ke hasi algo ke e petishonnan of loke sea ku señora Coffie ta menshoná. Señora Coffie. Den e kaso ei, señor presidente, mi ta kere BC lo mester manda e karta aki bèk Raad, mi ta imaginá mi, pasobra ami a dirigié na Kolegio Ehekutivo. Dus e reportá por mand'é Raad e ora ei por bini den nos komishon di INK akinan, ku e ora ei sí nos por pak e òp vanuit Kolegio, Konseho Insular e ora. Graag dus e ora ei si por redirect e karta bèk pa Raad, direkshon di nos komishon fiho di INK. Si esei ta e deseo nos ta hasié, pero simplemente ora ki nos ta kontestá preguntanan así na Kolegio Ehekutivo i mi ta ripará ku tin un petishon ora aki, lo nos kumpli ku e petishon di señora Coffie i mand'é Danki, bèk. señor presidente. Semper no. Si no tin mas pregunta aklaratorio nos ta sera e topiko di e karta aki tambe. Próksimo karta ta e karta ku tema Waf di Sorobon. Señora Coffie. Danki, señor presidente. E karta aki ta fechá bintiseis di yüli binti bintiun. Apresiabel kolegio, dia tres di mei binti bintiun mi a dirigí un karta na Kolegio Ehekutivo relashoná ku e proyektonan di renobashon di waf di Chachacha i e waf di Piskadó na Playa Pabou. Tambe mi a puntra si tin plannan pa drecha e waf na Sorobon i si lo konstruí sleepwaynan na Playa Frans i Te Amo Beach. Te ku dia di awe mi no a risibí ningun kontesta riba e preguntanan ku segun ami lo mester ta masha fásil pa kontestá i asina informá Raad tokante ehekushon di sierto proyektonan i plannan na proyektonan ku ta na bienestar di pueblo boneriano. Ademas esaki ta duna kontenido n'e prinsipio di transparensia di gobernashon i evitá diskushon i spekulashonnan inesesario riba retnan sosial. A ubiká e servisio di informashon den un lokalidat sumamente moderno, luhoso i kostoso, nos mester por laga e servisio funshoná tambe optimalmente, informando e pueblo di desaroyonan den nos komunidat. Den dianan tras di lomba m'a tuma nota atrobe di un kantidat di diskushon i spekulashon riba e proyekto di renovashon di e waf di Sorobon. No tin duda ku e waf meresé atenshon urgente den kuadro di seguridat, pero tambe den kuadro di fasilidatnan pa nos piskadónan ku ta un sektor primario pa nos pueblo. Pa trese klaridat den e proyekto aki e proseso i prosedura ka kana, mi ta hasi uso di nos Reglamentu di Òrdu artíkulo 45 pa hasi algun pregunta i ta urgi Gobièrnu pa kontestá mi verbal al kaso den e próksimo reunion públiko di Konseho Insular. Kolegio por duna Raad un splikashon detayá di e proyekto aki? Tabatin destaho públiko òf onderhandse gunning p'e proyekto aki? Kolegio por fasilitá Raad e bestek i e presupuesto aprobá p'e proyekto aki? Kuantu kompania a inskribí p'e proyekto? Kua kompania haña aprobashon pa ehekutá e proyekto? Ken òf kua kompania a keda enkargá ku supervishon di e proyektonan? Mi ta spera ku den e tempu relativamente korto Kolegio lo por fasilitá Raad e kontestanan riba e preguntanan menshoná i de paso kontestá tambe esnan hasí den mi karta di tres di mei binti 21. Atentamente. Señor Presidente. Danki, señora Coffie. Lo ban direkshon di Kolegio Ehekutivo. Ken ta kontestá e preguntanan hasí pa frakshon Coffie? Señor diputado Kroon ta kontestá e pregunta. Danki, señor presidente. Um, uno, mi bolbe double check aquí dan. Si, si mi wak inter e karta, señor presidente, mi ta bai kontestá lokual ku mi a haña pa kontesta. Waf di Sorbon, fechá 26 di yüli 2021, Eilandsraad 20 21 00 457. Tokante E waf di Chachacha i verlenging di waf di piskadó na Playa Pabou esakinan wòrdu inisiá dor di Hulanda en kombinashon ku e renovashon di pier di waf di Sùit. Aki a pone sèn disponibel pa renobá e pier di Chachacha debí ku e tabata den un situashon hopi deplorabel. I mirando ku e waf di piskadó na Playa Pabou tambe tin mesun ampliashon, a hasi esaki tambe den e mesun rosea. Unu tokante di waf di piskadó na Sorbon. Nos por splika esaki. Di parti di BC den pasado, na 2020 a yega di pidi kompania di RMD oferta pa renobá esaki. Dia 23 di sèptèmber 2020 e kompania RMD a entregá un oferta tokante renovashon aki ku su preis spesifiká. Na mei 2021 e departamento di RNO a reakshoná riba esaki i a pidi dos kompania pa entregá oferta riba esaki di nobo, komo ku e promé oferta no tabata korekto debí ku no a tene un aanbesteding i ta bai over di un momentante di plaka haltu di renovashon. E bia aki a invitá dos kompania pa entregá konforme un programa Un programa van eisen, oferta, nan nobo pa asina por yega na un gunning di e trabou. E dos kompanianan tabata unu RMD i dos Kaisa Construction. Dia 14 di yüni pa 19 di mainta a bai na Sorbon ku e dos partidonan i a duna tambe e splikashon ki material mester wòrdu usá i kiko ta e eksigensianan ku ámbos kompania mester tene nan na dje. E proyekto ta enserá renovashon di e pir den e mesun estado nobo. Unu, midimentu digital di e waf, inkluso e palunan bou di awa. Dos, verwijder i hiba palu bieu na landfill pa benta afó. Tres, palunan bieu ku por usa lo traha dos mesa pa kòrta piská p'e piskadónan. Ater, entregá i pega dèk di palu nobo di e palu Pinewood. Pega e palunan na banda di e pir di nobo, Pinewood òf gelijkwaardig. Entregá e i pega materialnan di skruf ku e material di RVS i e parti di lus lo wòrdu entregá dor di Hi-Test. Dos, tabatin destaho públiko òf onderhandse gunning pa e proyekto, no a invitá dos kompania ku OLB sa ku por hasi tipo di trabounan aki i a laga nan duna nan oferta a base di un programa van eisen ku ámbos a haña. Den e programa van eisen a spesifiká ki sorto di palu i material nan mester wòrdu usá. Dia di e bezichtigingen a kontestá tur pregunta ku tabata tin. Tres, esakinan tabata un proyekto chikí i no tabatin un bestek pa esaki debí ta renovashon i vervang e palunan bieu pa nobo. Si tabatin un programa van eisen ku eksigensianan Òf si tabatin un programa van eisen ku eksigensianan. Tambe a tene un dia pa bishitá i kontestá preguntanan di e aannemernan. Kuater, a partisipá dos kompania na esakinan, unu, RMD i dos, Kaisa Construction. Sinku, no a aprobá niun oferta. Riba dieseis di yüni pa dieskuat pa dos or mas shete minüt na direksi di RNO na Kaya Amsterdam dor di dos funshonario di RNO huntu ku e kontratistanan a habri e envelòpnan ku e ofertanan i di esaki a traha un prosèsverbal ku a wòrdu firmá pa e funshonarionan, nan hefe i direktor di RNO. Te ku aki e proseso a keda. No a gun nada na ningun hende pasobra no a haña chèns di bi ku tur kos a wòrdu puta riba Facebook. Seis, no a yega na parti di supervishon dor ku nunka e proyekto no a wòrdu di gun debí na e problemanan ku a surgi ora ku e preisnan a sali riba Facebook. Esei ta e kontestanan ku mi a haña for di e departamento, señor presidente. Danki, señor diputado. Señora Koffie. Un pregunta aklaratorio, señor presidente, pa señor diputado. Señor diputado, kiko ta e vervolg awo di e pida aki? Pasobra awo el a wòrdu stopgezet for yüni, entretanto nos ta na òktober. E waf, mi ta imaginá mi bai nòbe loke sea kai den awa ya pariba nan. Kon nos ta bai. Lokual ku mi a komprendé di. Si. Señor Koffie kaba e pregunta? No, awor mi tin kab'é. Kon nos ta bai atendé ku e pida aki pa e piskadónan por haña tòg un waf safe ku nan por usa pariba ya, señor presidente? Danki, señor Koffie. Señor Kroon. Klaro, señor presidente, e trabounan lo kontinuá. Esei mi a kaba Check ku direktor di RNO ku pronto i awor ki tin un persona ku nan lo bai enkargá ku e hinter e saki i mi ta kere mas pronto posibel di parti RNO lo atendé e parti aki pa mas pronto posibel e trabounan lo por kuminsá na e waf di piskadó na Sorobó. Señor Presidente, Señor Coffey. un un ya pregunta remarke. Señor Presidente, pa señor diputado, mi ta kere ta sumamente alarmante e loke ku señor diputado a kaba bisa awor ei, ku prome ku por a atende loke mester a atende internamente for di nos nos departamento di RNO, informashon ta riba Facebook. Anto mi ta kere mester buska un forma pa wak ta kon bin e informashon ei ta riba Facebook, Anto pa tuma medidanan adekuá pa ku esei, pasobra ta imposibel ku nos por tolerá den e parti di di bon gobernashon aki ku aparentemente, si bisa mi manera ku mi a tende einanan, informashon ta sali di paden pa bai medionan sosial di e forma aki te ke ta opstakulá funshonamentu di hendenan i e parti di e proyekto pe wòrdu ehekutá. Anto entretanto ta nos hendenan den e kaso aki ta nos piskadónan a wòrdu benadeeld. Señor Presidente. Danki señor Coffie. Señor Kroon por kontestá. Danki señor Presidente. Mi ta sumamente kontento di e remarke di e konsehal Coffie, pasobra nos tambe na momento ku esaki a tuma lugá nos tambe a atendé den reunion di BC, pasobra no ta esaki so ta esaki ku ta pasando pero tin hopi mas ku ta pasando, anto mi ta kere ku lo mester bai mira si esaki pasobra esaki ta obstakulisá e funshonamentu di gobièrnu, anto por ta tin hende ta hasié kere ku ta bon nan ta hasi, pero esaki ta stroba si henter e funshonamentu ku bo lo por funshoná na un manera serio pa bo por hasi kosnan así den tempunan ku ta ser stipulá pa e trabounan por wòrdu hasi. P'esei esaki ta un bon remarke señor presidente i nos komo Miembro di Kolegio Ejecutivo lo tuma esaki tambe mei pa mira kon lo por atende ku esaki mas pronto posibel. Danki diputado. Señor Ellis. Mi tambe kier a sostene e remarke di kolega Coffie pa e loke ku pasa ku informashon asina ei mester wak ta tin atende nan pa nan no tuma luga pa stroba e desaroyo di nos gobernashon. Danki señor presidente. Danki. Señor Tomakase. Danki, señor presidente. Ku mi ta di akuerdo ku e kontesta pronto si, ku e pronto por ta aki dos aña tambe. Pa ami, kiko e pronto ei ta nifiká? Señor diputado. Danki. Si, danki. Señor diputado. Bon, ku pronto mi ta ke men mas dia posibel. Den kaso aki, den kaso aki ku den kaso aki mi tin ku trese dilanti ku ultimo tempunan aki hopi bia mi no ta gusta trese kosnan dilanti pasobra despues Mi ta wòrdu mará ku ta diputado Kroon a bisa tal, pero mi ta wak den direkshon di direktorado si òf direktor si, ku esaki nos tambe ta ke pa e no a pa e por wòrdu hasi no mañan, pero for di ayer. Ke men di e pronto ei mi ke men di mas dia posibel. Danki diputado Kroon. Mi ta wak Kroon si no tin mas pregunta òf remarke riba e E pregunta, e karta aki ora mi ta sera e karta aki tambe. Danki pa e kontestanan. E karta tokante renovatie Playa Forni Kalka ora atendé. Pues nos ta bai na e foi bia pasá nos a tin un karta abrí ainda ku algun pregunta abrí enkuanto e karta tokante prijsstijging benzine. Esei na wòrdu kontestá, Kolegio Ehekutivo? Si? Ok, ora esei tambe a wòrdu kontestá, mi ta venke af. I tambe tin dos karta ku a drenta mientrastantu. Mi ta pasa palabra pa señora Coffie pa e dos kartanan. Unu ta Executiekracht OLB i otro ta Kosten van Levensonderhoud Burger. Palabra na bo, señora Coffie. Señor Presidente, un seconde asina aki. Un minuut schorsen pa mi busca nan, pasobra nan no ta riba mi lista pa awe nochi. Dus laga mi busca nan den e totalidad aki un rato. Nan no ta riba e lista, nan a wòrdu mandá pa kontestá den próksimo reunion ku ta awe. Ku ta awe, si. Si. Ok, un minuut schorsing. Nos ta kontinuá ku e reunion i palabra na frakshon Coffie pa e kartanan ku el a manda. Señora Coffie, awor aki nos ta kuminsá e karta Executiekracht OLB. Danki. Señor Presidente, na promé lugá mi tin ku bisa ku mi ta sumamente kontentu, un tiki asombrá tambe, pero laga nos yam'é blei asombrá, positivamente asombrá, ku nos ta bai risibí kontesta dje kartanan aki awe mesora. E karta ta mandá nuebe di òktober, e ta fechá. E ta lesa lo siguiente, señor presidente. Apresiabel kolegio, a bira un kustumber ku ta rekurí na e asina yamá falta di kapasidat di ehekushon di nos aparato públiko, tirando asina ki falta riba empleado públiko, miéntras no ta duna sufisiente formashon, tampoko sufisiente instrumento ni espasio pa bon gobernashon, komo rason pakiko rehabilitashon di nos kareteranan i trahamentu di kareteranan no ta tumando lugá den e tempu deseá. No por ehekutá e akuerdo di gobernashon di novèmber 2018 na satisfakshon. Tin 38 mion dòler surplus akumulá di e presupuestonan 2019, 2020 i mitar di 2021 ku no ta keda ehekutá. Maneho finansiero a empeorá, servisio di komunikashon no ta funshoná, diputadonan no ta karga konosementu di desishonnan ku e direktoradonan ta tuma i ehekutá, i servisio na komunidat ta laga hopi di deseá en general. Na mi humilde opinion, señor presidente, ta un manera fásil i barata pa gobièrnu no asumí su responsabilidat di goberná nos isla i esaki ta inakseptabel. Pa tal rason, mi ta hasi e siguiente preguntanan na Kolegio Ehekutivo, konforme artíkulo 45 di nos Reglamentu di Órden, ku petishon pa kontestá esakinan verbal den nos próksimo reunion di Konseho Insular. Unu. Na 2018 a kumbiní den Bestuursakkoord ku lo a bini reforma den nos aparato públiko unda ta hiba e forsa laboral públiko na nivel di optimalisashonnan den nan trabou huntu ku mobilidat den rekurso humano eksistente i refuerso nobo pa kumpli ku tareanan di nos aparato públiko na bienestar di nos komunidat boneriano. Ta eksistí un rapòrt ku ta indiká konkretamente puntonan fuerte i débil di nos aparato? Si tal rapòrt ta eksistí, Kolegio por kompartí ku Konseho Insular e resultado i rekomendashonnan di tal rapòrt? Kiko Kolegio Ehekutivo a hasi konkretamente pa implementá e rekomendashonnan di e rapòrt aki i ku ki resultado te awor? Kolegio por splika kiko ta e ròl i responsabilidat di e direktornan di e diferente direktoradonan i tin un evaluashon kon nan ta karga e ròl i responsabilidatnan aki? Kiko ta e ròl dje sekretario di entidat públiko pa ku supervishon di e direktoradonan? Ki instrumentonan tin o mester tin pa Kolegio Ehekutivo por ehersé kontròl i supervishon ku desishonnan ta keda ehekutá korektamente? Kuantu vakatura tin abrí na e momento akí den aparato públiko i kiko ta ser hasí pa yena e vakaturanan akí? Kuantu presupuesto nos tin pa funshonnan stratégiko, por ehèmpel, grefi i asistensia tékniko na Konseho Insular, den nos aparato públiko? Un otro argumento ku ta usá ta ku basá riba e prinsipionan di bon gobernashon ku mester keda apliká pa loke ta nos lei i reglanan i tambe proseduranan interno, desishonnan no ta keda ehekutá. Kolegio Ehekutivo por splika detayadamente ta kua di e prinsipionan aki ta stroba ehekushon adekuá di desishonnan na benefisio di nos komunidat? Ki esfuerso Kolegio Ehekutivo a hasi i o ta hasiendo pa eduká i forma e kuerpo di empleadonan públiko pa nan ehekutá desishonnan di akuerdo ku prinsipionan di bon gobernashon? Ki instrumentonan legal Kolegio Ehekutivo tin na su disposishon pa apliká sanshonnan pa korigí komportashonnan ku no ta kuadra ku e funshonamentu di un bon empleado públiko? Kolegio Ehekutivo por kompartí ku Konseho Insular konkretamente kasonan ku ta kai bou di título falta di kapasidat pa ehekushon di aparato? Awor ku a terminá e konvenio ku e programa manager pa ku ehekushon di akuerdo di gobernashon, A risibí un overdrachtsrapport di e programa manager? Si ta sí, Konseho Insular lo ke risibí kopia dje rapòrt akí. Si ta nò, ta dikon no a risibí e rapòrt? Kuantu ta e gastunan ku programa manager a kosta Boneiru durante periodo di su funshon? Kiko ta e maneho di kontinuashon di e bestuursakkoord i e programa manager? Ta bai tin un evaluashon p'e periodo 2018, 2021? A introdusí un change team. Por informá Konseho Insular ken ta e personanan basá riba nan kualifikashon i eksperiensia ku ta forma parti di e change change team. Konseho Insular por risibí un dokumento spesifikando e tareanan ehekutá dor di e change team. Kiko ta e motibunan ku Change Management Team pa Servisio di Finansa, ku a kosta kasi mei miyon dòler, te ainda no a logra mehorá e maneho finansiero? Basá riba e rapòrt CRM Link a entregá rekomendashonnan ekstenso i profundo. Nos ke sa e desaroyo dje trabou di e kwartiermaker enkuanto partisipashonnan den nos kompanianan estatal. Basá riba e maneho di gobièrnu pa independisá tur e NVsnan i eliminá e kompania BHM, nos ke wòrdu poné na altura di e desaroyo i ehekushon di e maneho menshoná. Pa ku esaki, Konseho Insular lo ke haña un presentashon dje direktor di BHM promé ku fin di e aña aki. Konseho Insular ke sa status di e kuentanan anual di tur e kompanianan ku ta kai bou di BHM. Konseho Insular ke un inventarisashon di tur propiedatnan di gobièrnu ku ta kai bou di kompania Bog NV, inkluyendo rapòrtnan di balorisashon, taksasierapport, di kada propiedat. Kolegio Ehekutivo ta konsiente ku tur loke keda deskribí aki ta kondusí na un deterioro formal i serio di servisionan ku mester duna komunidat i ku e úniko i solo responsabel pa esaki ta Kolegio Ehekutivo di Boneiru. Kolegio Ehekutivo ta konsiente ku e forma di prosedé aki di Kolegio Ehekutivo poko poko ta yegando na e punto di negligensha serio di ehekushon di tareanan ku ta korespondé na entidat públiko i ku esaki ta krea un mal esfera entre OLB i CFT di kua nos por drenta un zona di peliger ku por kondusí na intervenshon di gobièrnu di Hulanda. Atentamente, señor presidente. Danki, señora Coffie. Aki na direkshon di Kolegio Ehekutivo, señor diputado Thielman. Danki, señor presidente. Ta asina ku nos a risibí e preguntanan ayera. Nos a purba di haña mas tantu informashon posibel. Tin informashon ku nos no por a yega na dje i nos lo manda esei despues por eskrito. Pregunta number uno, Ta eksistí un rapòrt ku ta indiká konkretamente e puntonan fuerte i débil den nos aparato? Sí, tin un rapòrt di análisis di e organisashon pa mehorá e forsa di ehekushon. Dos, Kolegio Ehekutivo por kompartí ku Konseho Insular e resultado i rekomendashonnan di tal rapòrt. E resultado i rekomendashonnan ta inkorporá den e plan di revitalisashon ku a keda presentá na Konseho Insular resientemente dia dieseis di sèptèmber. Pregunta number tres, Kiko Kolegio Ehekutivo a hasi konkretamente pa implementá e rekomendashonnan di e rapòrt aki i ku ki resultado te awor? Esaki tambe ta inkorporá den e presentashon na Konseho Insular di dieseis di sèptèmber último tokante e plan di revitalisashon. Un parti di esei ta tambe por ehèmpel e e parti di di akseso, pero tambe bo otro ban bisa uitvoeringsorganonan ku ta wòrdu pone pa ban bisa uitbesteed. Esei tambe ta parti di esaki. Kolegio por splika kiko ta e ròl i responsabilidat di e direktornan di e diferente direktoradonan i si tin un evaluashon kon nan ta karga e ròl i responsabilidatnan aki. Nos a sòru pa Konseho Insular risibí e inrichtingsplannan di e direktoradonan i tambe e deskripshon di e funshonnan di e direktornan. Ta asina ku mi por menshoná tambe ku nos tin diferente reunionnan ta keda tumá tur siman di e directieteam i tambe e eiland secretaris ku ta responsabel pa e direktornan ta tene reunion tambe di funshonamentu ku e direktoradonan, ku e direktornan. Pregunta number sinku, Kiko ta e ròl di e sekretario di Entidat Públiko pa ku supervishon di e direktoradonan? E sekretario di Entidat Públiko ta direktor general i ta presidí e reunion di tim di direktor i komo direktor general e ta karga responsabilidat final. Pregunta number seis, Ki instrumentonan tin o mester tin pa Kolegio Ehekutivo por ehersé kòntròl i supervishon ku desishonnan ta keda ehekutá korektamente? Esaki ta un un bisa un kontesta un tiki mas amplio, ta diferente kos ku tin pa tuma lugá. Por ehèmpel, e integrale bestuursplanning, ku ta un instrumento, pero tambe un dashboard kaminda bo ta monitor kiko presis a wòrdu disidí i tambe kiko ta e stand van zaken pa ku e proyektonan aki. Esakinan ta kosnan ku nos ta bezig ta implementá aktualmente pa asina nos por monitoriá mas mihó kiko ta e stapnan ku ta wòrdu tumá ku desishonnan ku a tuma. Asina tambe ku tur siman tin reunion di e tim direktor den kua ta atendé progreso di proyektonan i desishonnan i ademas kada miembro di Kolegio Ehekutivo tin tambe reunionnan general ku e direktor di e portafolio ku e ta responsabel p'e. Banda di esei tambe tin por ehèmpel proyektonan ku ta proyektonan grandi, proyektonan importante kaminda e hopi bia e diputado mes a sinta mei tambe den e proyektonan aki pa yuda ku e ehekushon pa asina sòru pa e proyektonan sigui kana. Pregunta number shete, Kuantu vakatura tin habrí na e momentonan aki den aparato públiko i kiko ta ser hasí pa yena e vakturanan aki? Aktualmente tin 22 vakatura habrí. 12 di e vakturanan aki ta den un fase leu kaba pa wòrdu yená. Pregunta number ocho, Kuantu presupuesto nos tin pa funshonnan stratégiko? Esaki nos lo kontestá por eskrito. Pregunta number nuebe, Kolegio Ehekutivo por splika detayadamente ta kua di e prinsipionan aki ta stroba ehekushon adekuá di desishonnan na benefisio di nos komunidat? Akinan por pensa por ehèmpel riba Wet Finbes i e reglanan tokante di finansien ku ta preskribí ku kada desishon, kada verplichting ku gobièrnu di Boneiru hasi mester pasa serka e hefe di finansas pa haña su akord, e mester akordá e desishon aki. Esei ta un parti tambe di Wet Finbes ku ta pone bèrdat ku kosnan ta por tarda mas tantu ku nos lo ta deseá. Pregunta number 10. Ki esfuerso Kolegio Ehekutivo a hasi o ta hasiendo pa eduká i forma e kuerpo di empleado públiko pa nan ehekutá desishonnan di akuerdonan di akuerdo ku prinsipio di bon gobernashon? Banda di e diferente opleiding i tambe kursonan ku empleadonan ta sigui individualmente, durante 2021 a ofresé entre otro e siguiente trainingnan pa duna atenshon na bon gobernashon, Nos a duna training di lei di belasting, training tokante tokante kambio di kultura i forma di traha, training tokante kon pa funshoná den konteksto gubernamental polítiko i tambe training tokante finansas ku un parti tuma lugá kaba i tambe den e último kuartal lo tin mas detayadamente lo bai riba e tópiko aki. Pregunta number 11. Ki instrumentonan legal Kolegio Ehekutivo tin na su disposishon pa apliká sanshon pa koregí komportashon ku no ta kuadra ku e funshonamentu di un bon empleado públiko? Nos por hasi uso di rechtspositiebesluit ambtenarnan i tambe kondishonnan di akuerdo di trabou. Dus den bo arbeidsovereenkomst bo ta sera sierto akuerdonan ku bo empleadonan, pero tambe den functioneringsgesprekkennan bo ta yena akuerdonan ku bo ta hasi ku otro. A base di esei tambe bo por tuma, si bo ta mira ku un trahadó no ta kumpli, bo por tuma sankshon den esei. Pregunta number 12. Kolegio Ehekutivo por kompartí ku Konseho Insular konkretamente kasonan ku ta kai bou di e título falta di kapasidat pa ehekushon di e aparato? Nos lo kolektá esaki i manda informashon aki pa Konseho Insular. Pregunta number 13. Awor ku a terminá e konvenio ku e programa manager pa ku ehekushon di akuerdo di gobernashon, a risibí un overdrachtsrapport di e programa manager? Nò. Si ta nò, dikon no a risibí rapòrt? Tin un rapòrt di progreso, un voortgangsrapportage, ku ta bisa spesífikamente kua kua ta e status di kada proyekto, unda nan a keda i e intenshon ta pa esaki sigui kana segun e voortgangsrapportage. Kuantu ta e gastunan ku e programa manager a kosta Boneiru durante e periodo di su funshon? Entidat Públiko di Boneiru no tabata tin ningun gastu. Kiko ta e maneho di e di kontinuashon di e bestuursakkoord i e programa manager, e sekretario insular di Boneiru lo sigui koordiná e maneho huntu ku e ofisina di e programa e programa bureau. Nan lo sigui koordiná esaki. Ta bai tin un evaluashon pa e periodo 2018 te ku 2021. Kolegio Ehekutivo i Ministerio di Asuntunan Interior konhuntamente ta atendé e siguiente pasonan, ku ta sea un akuerdo nobo òf un agenda di ehekushon i konhuntamente ya kaba a kuminsá reflehá riba e diferente puntonan di mehorashon riba esaki, kon nos por sòru pa pone mas resultado i tambe komuniká e resultadonan di esaki. Hopi di e kosnan di e bestuursakkoord ta kosnan ku ta kosnan ku no ta direktamente visibel, ta kosnan ku ta pasa den e organisashon mes, dus ta kambionan ku tòg ta importante pa komuniká esakinan tambe bon, ta puntonan di mehorashon ku nos ta bezig ta atendé kuné ku e ministerio. Pregunta numero dieskuater tokante e Change Team. Por informá Konseho Insular ken ta e personanan basá riba nan kualifikashon i eksperensha ku ta forma parti di e Change Team? Esaki ta konsistí di e un grupo di EY ku ta atendé ku esaki. Konseho Insular por risibí un dokumento spesifikando e tareanan ehekutá dor di e Change Team. Sí, nos tin un presentashon i tambe un update ku nos ta risibí kada dos siman di e stapnan ku nan a tuma i e progreso ku nan tin. Nos ta sòru pa kompartí esaki tambe ku Konseho Insular. Kiko ta e motibu ku e Change Team pa Servisio di Finansas a kosta kasi mei mion dòler i te ainda no a logra mehorá e maneho finansiero? Ta asina ku tin basta stap a tuma lugá. Nos tin ku bisa si ku na promé instante dor di medidanan ku tabata tin na komienso di aña, naturalmente hendenan ta traha na kas, ta difísil pa bo por tuma stapnan di un manera rápido manera bo lo ke. Pero sí nos por bisa den último lunanan nos a logra pone pasonan riba un paso hopi mas rápido. Por ehèmpel nos tin e a eliminá retraso den prosesamentu di operashon. Tabata tin 500 bezwaarschriftennan ku tabatin un achterstand den esaki. Den Tres luna di tempu nos a sòru pa kita tur e achterstand aki di 500 bezwaarnan ku tabata tin. Esaki ta un ehèmpel. Asina tambe tin por ehèmpel e administrashon di ofisina di haf ku a wòrdu poné awor aki na un nivel i ta na òrdu pa por sigui. A organisá tambe e registro di supsidio i tambe administrashon di proyektonan. Asina tin vários puntonan mas di adelanto. Tin tambe un pregunta tokante di CRM Link rapport. Mi ta wak por ta den direkshon di gezag, por ta gezaghebber por kontestá e punto aki despues. Oké. Sí. Basá, pregunta numero dieseis, basá riba e maneho di gobièrnu pa independisá e NV's-nan i eliminá e kompania Bonaire Holding Maatschappij, nos ke wòrdu pone na altura di e desaroyo i ekushon di e maneho menshoná. Pa ku esaki Konseho Insular lo ke haña un presentashon di e direktor di BAM promé ku fin di aña. Esaki tambe ta un punto ku gezag lo por atendé kuné. Tambe pregunta number 17 ta trata di e kuentanan anual. Esaki tambe nos lo manda despues. I pregunta number 18 tokante di e inventarisashon di e propiedatnan di gobièrnu. Nos ta bai pidi bòg pa nos por haña esaki, ya nos por kompartí esaki ku Konseho Insular. Esei ta tur kontesta, señor presidente. Danki. Danki, diputado. Señora Coffie. Señor presidente, mi tin un pregunta aklaratorio. Señor presidente, e number dos, e pregunta number dos di kompartí resultado i rekomendashonnan di e rapòrt ei, Señor Thielman a get away kuné bisando ku a kontest'é kaba tal dia ya kaba. Señor Thielman, mi ta kere Direkshon di pueblo, mi ta kere e kontesta ta un kontesta na tinu ku rèspèt pa nos pueblo. Sikiera den un nutshell, nutshell, konsiso i kòrtiku lo por duna un kontesta riba esei un tiki mas, ya, un tiki mas no, kompleto. Anto, señor presidente, mi tin tambe kinan, señor, señor Tilman a bisa ku pa motibunan di, segun el a bisa pa motibunan di covid, corona, e change. management team ei ta bai pasito pasito en bes di purá aña pasá. Mi ke sa si e pago tambe a bai pasito pasito, kompará ku e loke ku a kombiní upfront, gelinkt na un resultado ku ta verwacht, anto si ora ku nan a adaptá pa ekis motibu e asuntu di di e e resultado ku nan mester duna ei no ta manera ku loke ku nos a palabrá ku nan, si e prijs ei a wòrdu adaptá. So na mi konsepto esei ta esun di loke ku lo mester a pasa lógikamente. Anto e parti di e status di e kuentanan anual, dieshete, si nos por sa sikiera, mi tin mester sa tur, mesun mi por imaginá mi no sa tur, pero sikiera nos a haña nan, nos no a haña nan, ta un so nos a haña, dies nos a haña, Fei ki tempu nos a haña sikiera pa nos sa e status di e kuentanan anual di tur e kompanianan di BHM, señor presidente? Mi por kuminsá na kontestá esei. E kuenta anualnan, mi sa ku nos tin awor aki dies pendiente pa wòrdu aprobá pa nos departamento di finansas i manera mi tin e datosnan spesífiko oi manera diputado a bisa lo mi laga Konseho Insular Pone na altura ta kua nan ta i di kua aña. Diputado por kontestá e otro pregunta? Danki, señor presidente. Tin dos pregunta. Uno ta tokante di pregunta number dos, si nos por splika mas mihó e resultadonan i rekomendashonnan di e rapòrt. Nos por sòru pa Raad por haña esaki por eskrito. Aktualmente Mi no tin e raport directamente hunto cu mi cu mi por bira cue, pero nos lo sòru pa Raad por haña e raport tambe pa asina tin tur e informacion di e recomendacionnan cu tin pone den e raport aki. Y tocante di e change team, si e pago tambe a bay mas trankil, si nos a sòru pa a base di e resultadonan y manera con cosnan a bay, nos a sòru pa basa e pago tambe riba Riba esaki, aktualmente nos a yega tambe na kombenio ku nan ku nos ke mira mas stapnan mas rápido tuma lugá, dus esei tambe ta parti di nos kombersashon i afspraknan ku nan. Un laatste pregunta, señor presidente. E programa manager ku nos, si, sorry, danki. Ku nos no ta tin gasto kuné, ken a kubri gastonan di e programa manager? Di fo'i kua pòst si ta bisa? Señor diputado Tilman. Esaki no ta kai bou di gobièrnu di Boneiru, e ta un gastu, mi no por bisa presis si ta sea ministerio di BZK mes a paga esaki òf ta RCN. Esaki ta un di nan, pero mi por bisa presis ta kua di nan tabata enkargá ku esaki. Danki, señor presidente. Señor presidente, pregunta aclaratorio. Señor Abraham. Sí, señor presidente. Señor presidente, un pregunta mi tin. Señor presidente, den pasado pa e coparti di e Financieel Beheer a dicidi pa parti e trayecto den dies dossier. 38 punto van verbetering parti den dies dossier, dos si nan a wordo cumpli a keda ocho. Anto lo parti e ochonan aki pa diferente hende riba cada area nan por cana simultaneamente. Awor ku nos ta tende bo tabata bisa ku Change Team a kai atras, dikon a kita for di e posishon pa laga e proyektonan kana separadamente, konhuntamente, anto dikon hinka tur web un bia mas den e mesun manchi ku awor ku nos tin ku reklamá ku kos a kai atras? Señor diputado. Danki, señor presidente. Mi no sa di un proyekto pa plama den diferente birou. Pero awor sí mi por bisa ku nos ta mirando hopi resultado ta tuma lugá den manera kon e change team ta bezig ta move i sòru pa adelanto. Manera mi a indiká e rason dikon na promé instante kosnan a kana un tiki mas slow ku nos a spera ta dor di e situashon di covid kaminda hendenan no ta na kantor. Dus bo mes por imaginá bo si hendenan no ta na kantor ta difísil pa bo por tuma stapnan rápido manera bo lo ke. Danki, señor presidente. Danki, señor diputado. I kisai nos ta sera e parti di e karta aki tambe. Nos ta pasa mesora pa e próksimo karta di señora Coffie ku ta Kosten voor levensonderhoud burger. Palabra na bo, señora Coffie. Danki, señor presidente. Señor presidente, esaki ta un karta fechá dies di òktober, dies di òktober binti binti un. Apresiabel Kolegio, nos ekonomia ta rekuperando poko poko apesar ku nos ta ketu bai bou di menasa serio di Covid 19 i su variantenan. Opviamente ta un bon notisia ku nos a lesa ku nos turismo di stay-over a kuminsá rekuperá i ku a kuminsá na risibí bishita di e barkunan krusero ku lo por nifiká un rekuperashon di e sektor aki tambe. Esaki ta nifiká ku trabounan ku a paralisá pa largu tempu lo reanudá atrobe, miéntras nos ta karga e speransa ku kuponan di trabou nobo lo habri pa esnan ku a pèrdè trabou i pa esnan ku ta buskando un empleo riba e merkado laboral awor ku nan a kaba skol. Esaki ta nifiká tambe ku gobièrnu tin e tarea di manehá nos ekonomia frágil ku hopi dedikashon pa loke ta e aspekto di kosto di hasi negoshi, pero tambe pa vigilá den un forma skèrpi desaroyonan riba gastunan ku lo influensiá nos kosto di bida. E último ki ta pa garantisá ku nos ta mantené i asta mehorá nos forsa di kompra. Den akuerdo di Kralendijk ku gobièrnu, komo un di e partnernan den e Diálogo Sentral a sostené, a pone atenshon riba e aspekto ki. Pa tal rason, mi preguntanan riba e área ki hasiendo uso di artíkulo 45 di Reglamentu di Órden i ku petishon pa kontesta kontestá esakinan verbal den nos próksimo reunion di Konseho Insular. Unu, Kosto di produkshon di energia pa motibu ku invershonnan nesesario pa alkansá produkshon duradero i sostenibel tin un menasa grandi riba dje i ya kaba komunidat ta sinti e oumento ku a tuma lugá i ku lo sigui den e aña benidero sin ku tin un perspektiva ku e lo ta manehabel. Web a bati alarma ku ya e produkshon di energia alternativa a baha di 33 te ku 25%, miéntras ku si no hasi invershonnan esaki lo sigui baha debí na kresementu di e uso kombiná ku preisnan karu pa kombustibel ku tin ku usa pa e produkshon. Supsidio ku Hulanda ta duna durante periodo di pandemia lo bai stòp segun informashon a risibí. EZK no a tuma un desishon ainda riba e plan di invershon ku web a presentá. Kiko ta e argumentonan ku EZK ta usando pa no tuma e desishon ki? I ki esfuerso gobièrnu huntu ku web ta hasiendo pa mustra ku web a hasi tur posibel pa kontené su gastunan di operashon i ku realmente e mester di e inyekshon aki a korto plaso? Gobièrnu huntu ku web tin un plan B dado kaso e desishon di EZK ta negativo o surgi tardansa den toma di e desishon? Por a kompartí e plan B aki ku Konseho Insular? Kosto di internet no ta den verhouding ku e servisio ku Telbo ta duna. Miéntras ku aki tambe e supsidio ku a duna lo bai na terminá ku e konsekuensia ku e gastunan aki ta bai kore atrobe tantu p'e komersiante komo e konsumidó. Kon a para ku e doorlichting ku mester a hasi na Telbo den kuadro di reorganisashon di BHM manera CRM Link a proponé? I si a hasi e doorlichting aki, kiko ta e rekomendashonnan ku a sali for di esaki pa kontené e gastunan? A saka vakatura pa e funshon di direktor di Telbo NV. Telbo awor sí ta disponé di un direktor nobo i ki plan di reorganisashon di e kompania ki tin pa término korto nos mira resultado. Tabatin un overdrachtsrapport dje direktor anterior ku por fasilitá kopia dje na Konseho Insular? Pa hopi tempu kaba ta papia di introdukshon di transporte públiko. Transporte públiko ta un di e komponentenan ku e Regioplan a indiká ku ta influensiá kosto di bida haltu den nos komunidat. Kon a para ku e proyekto piloto i ki rekomendashon a sali for di e proyekto ki ku por keda implementá? Ki dia Konseho Insular por spera un plan di aserkamentu pa e proyekto ki keda realisá? Konekshon entre e islanan ta un responsabilidat di Hulanda. Resientemente sali na kla ku un rapòrt ku a keda kompilá a indiká ku e gastunan pa konektividat aéreo entre islanan bes, pero tambe entre islanan abc, ta demasiado haltu i ku ta indispensabel pa supsidiá un parti supstansial dje gastunan aki na benefisio di e konektividat entre islanan. Kiko Kolegio Ehekutivo a hasi konkretamente pa e rekomendashonnan dje rapòrt aki keda implementá? Ya ta bayendo tres gobièrnu di OLB ku ta papiando di e proyekto marítimo di fèri interinsular. Kolegio Ehekutivo a tene kontakto ku e otro dos gobièrnunan, respektivamente Aruba i Kòrsou enkuanto esaki. Kiko a pasa ku e palabrashonnan entre tres gobièrnunan aki na añanan 2012, 2016 i 2018? Den e kuadro aki di drechamentu di nos pirnan a tene kuenta ku mester adaptá un pir na Kralendijk pa por risibí un fèri? Nos ta dependé pa 90% di importashon di produkto for di afó. Tin un maneho o estudio kon nos por mitigá e efekto di kostonan haltu riba nos pueblo konsumidó i tambe nos sektor privá, unda kosto di hasi negoshi ta haltu, loke ta stroba kreashon di kupo di trabou? Konseho Insular ke sa kon a sigui ku e desaroyo di e haf di karga nobo. Ta negoshando ku web pa traslado dje edifisio di web asina e haf por bira realidat na Hato? Nos ke tur dokumentashon, inkluyendo rapòrt di Royal Haskoning 2009 i rapòrt di KPMG di 2013 i tur rapòrt òf memorandum di Port of Amsterdam despues di 2014 en adelante al kaso di e temátika aki. Ki avanse tin den e proyekto aki? Tin un akuerdo ku Port of Amsterdam. Kolegio Ehekutivo por informá e konseptonan di puerto ku a negoshá pa Boneiru? Por informá e desaroyonan efektivo ku ta enkaminando ku Havenkantoor? Gustosamente Konseho Insular lo ke haña un presentashon di Havenmeester riba e proyekshon di nos desaroyo di haf p'e próksimo sinku añanan. Mester konstatá ku tin e persepshon den komunidat ku riba tereno di preis pa kuminda tin un free for all ta tumando lugá. Maneho di preis, apesar ku nos tin merkado liber, ta un responsabilidat di entidat públiko. Ki ta e instrumentonan ku entidat públiko ta usando pa manehá desaroyo iresponsabel di preisnan riba nos isla? Mi ta referí aki no solamente na preis di komestibel, pero tambe na preisnan den konstrukshon, otro sektornan ku ta di influensia riba e gastunan mensual dje konsumidó. Basá riba espektativa internashonal, preis di petroleo ta bai duplifiká den fin di aña komienso di aña nobo. Kiko ta e preparashonnan ku gobièrnu di Boneiru ta hasiendo pa evitá ku nos pueblo ta sera i abri aña ku gastunan inesperá na supermerkadonan i na pòmpnan di gasolin aki na Boneiru? Kiko ta e importansia di e fundashon di tienda pa konsumidó den kuadro dje kontròl di preis i kalidat di produktonan ku konsumidónan ta usa diariamente? Basá riba e presentashon di tienda pa konsumidó na Konseho Insular, Frakshon Kòfi a keda prekupá i ke sa konkretamente si ta bèrdat ku ta bai baha e presupuesto di e NGO aki ku 50%. Teniendo kuenta ku inflashon, kosto di bida i limitashon di kuminda, nos ke puntra ku ta e momento adekuá pa trese un deskrepansia na e institushon aki ku ta yuda nos pueblo krusa e tempu malu ku nos ta bibando den. Nos a komprondé ku ta kita fondonan di un NGO lokal pa hiba nan un NGO no lokal. Nos ke sa kiko ta bèrdat riba e echo aki. E preguntanan aki ta pa desifrá ku realmente tin akshonnan ta tumando lugá den kuadro di alsa e kalidat di bida di nos hendenan konteniendo e gastunan den un kuadro akseptabel i asina kontribuí positivamente na limitá pobresa i sigur kontené esaki pa no sigui krese i sali for di man pa esnan mas vulnerabel den nos komunidat. Atentamente, señor Presidente. Danki, señora Coffie. Direkshon di Kolegio Ehekutivo, señor Tilman. Danki, señor presidente. Pregunta number uno, Kiko ta e argumentonan ku EZK ta usando pa no tuma desishon pa loke ta trata e planta di di web, e plan di invershon ku web tin? Ministerio di EZK ta atendiendo e petishon di web aki, esei ta ultimo informashonnan ku nos tin. Nos no ta na altura kiko ta e argumentonan dikon EZK no a tuma un desishon ainda, nos sa ku nan ta deliberando riba esaki si. Ki esfuerso gobièrnu di Boneiru huntu ku web ta hasiendo pa mustra ku web a hasi tur posibel pa kontené su gastunan di operashon i ku realmente e mester di e inyekshon aki a korto plaso? Ta asina ku ACM ta responsabel na Boneiru pa kontrolá tur gastunan di koriente i pa asina garantisá ku web su operashon ta na un forma responsabel. I ta asina tambe ku na momento ku tin preguntanan mi sa ku web ta kontestá esakinan mesora di parti di e si tin preguntanan di parti di ministerio. Gobièrnu huntu ku web tin un plan B dado kaso e desishon di EZK ta negativo o surgi un tardansa den toma di desishon. Por kompartí esaki ku Konseho Insular? Sí, tin un plan B. Naturalmente nos e plan A ta sali mas benefisioso pa e komunidat di Boneiru pa garantisá ku e preisnan di elektrisidat por ta mas faborabel, pero tin un plan B i nos lo sòru pa kompartí esaki tambe ku Konseho Insular. E preguntanan tokante di Telbo, mi ta laga esakinan pa gezaghebber kontestá. Tambe e pregunta tokante transporte públiko, mi kolega diputado Kroon lo kontestá esaki. Tokante e parti di ferry tambe kolega Kroon lo kontestá e preguntanan. Nos por bisa ku p'e parti di e pirnan ku si e pirnan aktual ta a tene kuenta ku na momento si por tin un posibilidat di un ferry ku nos lo por risibí esaki na e pirnan. Na momento ku a drecha i hasi mantenshon di e pirnan a tene kuenta ku eksigensianan ku barkunan por mara i hasi uso di e pirnan pa vários funshon na un manera responsabel. A baha e middenpier pa por fit un ferry tambe i na tur otro pier tambe un ferry lo por mara. Tin un maneho o estudio kon nos por mitigá e efektonan di kostonan haltu riba nos pueblo, konsumidó i tambe nos sektor privá unda kosto di hasi negoshi ta haltu loke ta stroba kreashon di kupo di trabou. Tin un último rapòrt ku a keda trahá ta na 2016 di PricewaterhouseCoopers ku a hasi un estudio tokante e gastunan di hasi negoshi, cost of doing business Bonaire. Esaki ta trata un gastu, un rapòrt ku ta indiká kiko ta e gastunan pa hasi negoshi na Boneiru. Nos ta sòru pa si Raad ta deseá por kompartí esaki ku Raad tambe. Konseho Insular ke sa kon a sigui ku e desaroyo di e haf di karga nobo. Ta negoshando ku web. Sí, nos ta bezig ku web riba e tópiko aki. Nos ta bezig tambe ku diferente estudio ku mester keda tuma lugá na e sitio. Por ehèmpel, un mer ku tin ku tuma lugá i tambe e kostenbaat analyse ku mester wòrdu finalisá. Entonces esakinan ta parti di e trayekto ku ta kanando aktualmente. Tin pregunta tambe tokante di Port of Amsterdam. Kolegio Ehekutivo por informá e konseptonan di puerto ku a negoshá pa Boneiru? Esaki mi nos no a komprondé e pregunta aki. Posiblemente konsehal Coffie por aklará e pregunta aki. Sí. Sí, e afspra. Dal bai, señor Koff. Señor, señor presidente, e afsprakennan spesífiko ku a wòrdu overeengekomen entre nos ku Port of Amsterdam kon nos ta bai hasi uso di nos puerto i kiko ta e benefisionan ku nos tin di henter e onder onderhandeling òf afsprakennan ku a sali fo'i e overeenkomst ei. Dus pa mi comprende bon, esei ta nifica kico ta e, si nos tin e acuerdo y si por por ta comparti esaki cu Conseho Insular, di e e acuerdo entre Gobierno di Boneiru y Port of Amsterdam. Oke, nos a sòru pa manda esaki tambe. Por informa e desaroyonan efectivo cu ta encaminando cu Havenkantoor, a propone un organisacion nobo, functieomschrijvingnan ta cla, Havenreglement ta den su parti final. Esaki ta bin Eilandsraad tambe pronto. Piernan a wòrdu drechá i tin estudionan andando pa kiko por hasi ku e Noordpier ku mester di mantenshon i tambe Maritime and Transport Business Solution lo presentá un meerjarig plan pa ku e haven. Gustosamente Konseho Insular lo ke haña un presentashon di havenmeester riba e proyekshon di nos desaroyo di haf pa e próksimo sinku aña. Nos lo sòru pa Konseho Insular haña esaki, e presentashon aki. Pregunta number ocho, Mester konstatá ku tin e persepshon den komunidat ku riba tereno di preis pa kuminda tin un free for all? Ki ta e instrumentonan ku entidat públiko ta usando pa manehá e desaroyo iresponsabel di preisnan riba nos isla? Nos tin ku bisa ku nos ta bezig ku e proyekto di Bon Kompra Plus pa asina nos por yuda konsientisá komunidat kaminda ku e preisnan ta mas voordelig, pero nos tin un situashon ku nos tin ku tene kuenta kuné ta un impakto di e krísis aktual ku ta afektá Mundu kompleto i ta afektá naturalmente Boneiru i tambe e mesun kos pa ku e preisnan tambe di petroli. Tambe ta puntra e preis di komestibel pero e preis di konstrukshon i otro sektornan. ku tin. Nos a wak e sifranan di CBS pa ku e promé i tambe di dos kuartal di 2021. Nos tin ku bisa ku e preisnan en general a baha den e promé kuartal di 2021 ku 3,2%. Esaki ta segun análisis di CBS i ku den e segundo kuartal di e aña aki a midi un inflashon di 0,2%. Esaki ta hopi abou, dus bo bisa ku preisnan a keda por gran parti stabil den e di dos kuartal. Basá riba e espektativanan internashonal, preis di petroli lo bai duplifiká. Kiko por hasi? Esaki ta bèrdat un konsekuensia di e subida di preis di petrolio mundialmente. Naturalmente nos tambe ta sinti efektonan di esaki i esaki ta algu ku ya, ta algu ku ta afektá mundu kompleto. Pregunta number nuebe. E parti di Fundashon Tienda pa Konsumidó, esaki nos por splika. Ta asina ku Fundashon Tienda pa Konsumidó di Bonaire no ta hasi kontròl di preis, pero nan ta kontròl di preis ta tuma lugá na momentu ku gobièrnu stipulá un preis máksimo. E bèrdat tokante di e supsidio ta ku nos a nos proposishon ta pa baha e montante ku e fundashon ta risibí tur aña. E rason dikon nos a hasi esaki ta nos a evaluá e zorgkontrakt di e fundashon i nos a konstatá ku mayoria te kasi pa mi bisa kasi tur di e tareanan ku nan ta enkargá kuné nan no ta kumpliendo ku nan. Esaki ta nos ta responsabel pa finansas, nos ta responsabel pa bai om ku sèn di komunidat i a base di esei tambe nos a nos no por naturalmente tolerá ku un fundashon ku ta tin un zorgkontrakt ku nos no ta kumpli ku esaki. Nos a atendé tambe ku e fundashon, nos a purba yega na palabrashon ku nan kon nan por atendé ku nan gastunan pa asina tòg nan por Hasi algun tarea, nos esei ta un manera ku nos ke tòg duna nan un chèns mas pa otro aña pa asina demostrá ku tòg nan por kumpli sí ku algun tareanan i tambe mantené nan gastunan mas abou. Dus esei ta di nos parti pa loke ta trata Fundashon Tienda pa Konsumidó. Señora Bernabela. Señor Presidente, mi ta tende awor aki di diputado ku tienda pa Fundashon Tienda pa Konsumidó no ta kumpli ku su tarea. E señora ku a bini bin tene un un presentashon, el a duna nos un map ku tur e gastunan eksplísitamente representá. Kiko di parti di gobièrnu, kiko bosnan a hasi na momentu ku a mira ku mamisa e no tabata kumpli òf fundashon no tabata kumpli ku e tarea duná? Kiko a hasi na e momentu ei? Pasobra pa bo bisa, oke bon, bo ta bai halveer e subsidio, no, dikon no a bisa, oke bon, kiko ta wak, mester a bai wak di kiko ta falta ku nan no por kumpli ku nan tarea. A hasi un análisis pa wak pakiko nan no por a kumpli ku e tarea, anto wak e ora si ta tools ku nan mester haña pa nan por kumpli kuné. Pero mi ta haña hopi kruel e ora ei, pasobra esei ta un di e poko fundashonnan ku a keda, anto ku tin un kontrakto ku ta haña supsidio ku ta di nos mes. Enton e ora ei pa bisa, oke, bo nos ta halveer, e ora ei ta ménos nan por bai bai kumpli ku nan tarea si nan no tin un budget ku ta haalbaar pa nan por kumpli überhaupt ku tarea. Kiko di parti di gobièrnu mes a hasi pa por a yuda e fundashon pa e por a kumpli ku su tarea? Señor diputado. Danki, señor presidente. Nos a tene vários kombersashon ku e fundashon, kaminda nos a indiká nos preokupashonnan. Nos a manda tambe karta pa nan kaminda nos a hasi preguntanan i tambe nos a sinta ku nan tokante esakinan. Por ehèmpel gastunan ku nos ta mira ku aktualmente no ta sirbi e kousa i tambe e lokualnan ku nan tin ku kumpli kuné den e zorgcontract. Nos a indiká esakinan nan pa asina nos por puru yega tòg na un un manera ku nos por yuda nan ku nan por sigui ehersé algun di nan tareanan, pero di e forma aktual ku nos a bin ripará ku hopi di e kosnan ku mester a tuma lugá no ta tumando lugá, nos mester a tuma medidanan riba esaki i nos a tuma e tempu, nos ta den deliberashon ainda ku e fundashon pa asina nos por purba yega na un un akuerdo bou di e kondishonnan nobo ku tòg nan lo por sigui ehersé algun tarea pero si kumpliendo ku e tareanan ku nos a stipulá den e zorgkontrakt. Señor Presidente. Señora Benaveda. Ora ku wak e kontesta ku mi a haña no e no ta duna mi Oftewel mi no a haña e kontesto. So es kontesta spesifik ta kiko gobièrnu no ora ku bo ta mira ku un organisashon no ta kumpli ku su tareanan algu ta ta pasando bien sea mal maneho di budget bien sea no tin kaminda pa traha numa ròp. Si un mucha no ta bai bon na skol, loke bo ta hasi, bo ta trata di wak e ora ei e vak ku ta malu den dje, bo ta dun'é bijles. Ami ta kere manera un gobièrnu, si dado momento bo ta mira tin inkumplimentu di e zorg, e kontrato, komo gobièrnu bo tin ku wak e ora ei pa bo pone bo dede òp e zere plek, Hasi un análisis anto yuda e ora ei, pero ami no ta kere den eliminá. Anto na e manera ku awor aki bo ta bai yuda dor di halver e supsidio, mi no ta kere ku ta un ayudo. Mas bien bo ta gewoon bo ta pone den un direkshon ku e ta gedoemd tot sterven. I mi no a tende en realidat. Wak, hiba un kombersashon ta solamente bisa wak e kos aki bo no ta hasiendo e bon. Kiko realmente bo ta bisa ok bon mi a duna tools, mi a duna tal kos, mi a a duna konseho, mi a duna un ayudo, mi esei mi no a tende. Si den e kaso. Diputado. Danki señor presidente. Si den e kaso aki nos ta naturalmente nos ta bezig ta sera un kontrakt ku un fundashon pa e kumpli ku sierto tareanan ku nos mes ta disidí di nos besteed uit. Pasobra nos ta bisa ku eigenlijk internamente no tin nos tin sufisiente hende, kapasidat pa por hasié. Dus nos ta ora nos hür in un fundashon òf yega na un kontrato ku kualke organisashon nos ta verwagt ku nan ta kumpli ku nan nan tareanan. Den e kaso aki nos a tene diferente kombersashon pa nos por a purba yega na un akuerdo ku e e organisashon, pero nos ta mira ku nan ta para riba nan puntonan i esei ta hasié difísil pa nos por sigui. I di mes momento tambe nos tin ku bisa nos ta responsabel pa garantisá ku e sènnan ta wòrdu usá na un manera bon, efisiente, efektivo i na un manera ku nos por responsabilisá. I aktualmente nos tin preguntanan pa esei, nos a hasi nan tambe i e ta keda un punto ku nos tin hopi preguntanan p'esei nos Ta purba di sinta na mesa pa purba yega na un akuerdo, pero e organisashon mes tambe mester ta disponibel den esei pa traha huntu pa yega na algu. Señor Presidente, pregunta aklaratorio. Señor Abraham. Señor Presidente, segun mi den nos subsidieverordening e stipulashonnan ki ora kon por trek in un subsidie si of no ta duidelijk. Ante e pregunta ta e ora na deputado. ku di un manera òf otro e organisashon no a kumpli ku e zorgkontrakt ku e tin òf ku el a usa e montante diferente ku lokual e a haña e supsidi p'e konforme su zorgkontrakt. Esei ta e motibunan kon bo por stòp e. Pasobra si nan ta bisa, mi ta komprende loke bo ta bisa ku bo tin gastunan ku posiblemente PC ta haña ta otro, pero si esei ta gastunan ku ta stipulá den e presupuesto i e zorgkontrakt ku a stipulá, anto e gobièrnu bai di akuerdo ku esei kaba. Dus e pregunta ta ku nan no a kumpli ku e zorgkontrakt òf nan no a kumpli ku e subsidiebepalingennan manera ku a palabrá ku nan? Señor diputado. Danki, señor presidente. Uno, nan no a cumpli cu nan tarea di zorgcontract, esey ta uno. Y di dos, na momento cu nos a ricibi nan cuenta anual cu a wordo entrega laat, nos a bin mira cu tin diferente fondonan extra cu a wordo pone pa diferente cosnan cu no tabata pone den prome y a base nos a tin preguntanan tambe riba esakinan. Sí. Señor Tour? Sí, kumi sí. Señora Coffey. Señor presidente, mi, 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 ja, mi no ta comprende henter e verhaal aki 100%. Mi pregunta cardinal awor kita. Señora Bernabela a haci mes un pregunta. Laga mi purba haci omgekeerd awor. Ora cu nos sluit af of OLB sluit af un zorgcontract cu un zorgverlener, ta bespreek con e ehecucion of e, ja, e zorgcontract ey tin cu bay wordo duna un body den e practica? E ta wordo besproken van tevoren? Anto tin ayudo specifico door di OLB e ora y ora cu bo mira cu nan no ta haciendo e manera cu mester ta of nan ta bay schuin, tin manera cu bosnan of cu OLB por controla e pidi pa no warda barco bay pega, anto e ora pa bay wata con ta haci pa kite fe riba klep? Anto kico e ora specifico, pasobra esey ta loke señora Bernabela tambe a puntra, kico specifico OLB por duna un zorgverlener asina ey na ayudo? No gesprekken, no pa bo bisa, paso cu bo bisa solamente e cos ey no ta bon traha, anto bo no splica con e mester wordo traha, of bo no dune un hende pa yude siñe con mester traha cierto cos, en no ta bay. Eigenlijk bo ta bisa un cos, cu ta beaam, bo ta bevestig loke cu ta pasando, pero bo no dune un ayudo pa e cos wordo corrigi of drecha. Dus kiko specifico nos tin of nos no tin at all ayudo pa cu un caso asina aki? Un caso semejante asina. Gewoon bo ta cera bo contrato, anto si bo no a cumpli, weg ermee. Asina e cos ta bay, para pa fora e den awa cero, bo ta keda asina. Het un tiki raar. Na mi concepto het een rare vorm van omgang met mensen, anto helemaal met onze eigen mensen. Señor presidente. Diputado. Si, danki, señor presidente. Mi ta comprende e preocupacion, pero nos, si nos mira cu pa ultimo y no ta un cos di un aña cu nos mira cu no ta cumpli cu tarea, ta varios aña caba nos bin constata cu no ta cumpliendo cu nan tarea, nos ta sinta cu nan na mesa y e berdad, mi ta comprende bo bisa cu e parti di conversacion no ta yuda, pero ta conversando cu otro bo por yega na algo. Anto, esey nos por di hasi di sinta cu nan pa mustra nan kico ta e puntonan cu nos ta mira cu nan por modernisa y budget, profesionalisa y tambe baha algun gastonan di tal manera cu nan ta keda toch como organisacion efectivo, cumpli cu nan tarea, pero tambe cu nos tambe como gobierno por responsabilisa cu nos ta duna e organisacion esey aki. Na momentonan aki, mi tin cu bisa honestamente, mi no ta sinti cu mi por ta completamente mi por responsabilisa e manera cu e ta bay. Dus mi tin cu nos tin cu tuma accion. A base di esey tambe nos a tuma stapnan pa esaki. Señor presidente. Señora Coffey. Señor presidente, mi kier puntra señor Tilman. Dus si e mucha no ta bon na scol, ta tene cas, no ta manda scol mas. Si mi ta malo, no ta atende cu mi, pone mi bay pala fo. Anto, we gaan gewoon door. Asina mi tin cu mira, e cos aki ta bay, paso ainda mi ta mes, mi ta echt mi ta mes cu nos mes ta hasi. Duidelijk hasi, behalve e papia, paso si bo papia explica ta un cos, pero tin ora bo tin cu gewoon un ti, laga mi puntra asina cu nos un po manda hende, se que hende nan ki paden bay yuda nan hasi e ko comece hasi, bijvoorbeeld, mi sa ta aki cu te konan tur cu ta bay fout, pero un po duna nan un technische bijstand paden, bijvoorbeeld, señor presidente. Señor Tilman. Si, señor presidente. Asina cu e fundacion ta wordo ingehuurd pa hasi un tarea di gobierno. Dus e ta, no ta un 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 fundashon karikativo ku nos ta duna fondo na dje. Esei mi ta kere ta promé kos. Di dos, si bo tin un mucha ku dado momento un ta skucha, en ta kumpli ku su kosnan, bo tin ku papia kuné, pero dado momento bo tin tuma medida tambe. I den e kaso aki nos a papia kuné i nos tin ku tuma sierto stapnan tambe pa garantisá ku ku na largo plaso nan ta kumpli ku nan tareanan. Señor Presidente, por ta e yui ta cay no e tin cu bay pa senta Señora tende. Coffie, prome cu nos reacciona, mi ta mirando hopi hende ke reacciona, tene cuenta cu nan cuarto pa dies tin, nos ta den reunion di forma opinion ainda, nos tin mocionnan na caminda, nos tin henter reunion di tuma decision. Pues, mi ke djis menciona esainan y besando esai, señora Coffie ta na palabra prome. Si, señora Coffie su reacciona ta? Danki, señor Presidente. Despensa pa corta, señor Presidente, hoy door, of papia door di señor Presidente, mi ta bay bek di nobo. Mi di riba e loke ku señor Tilman a bisa, señor Presidente, e tuma medida, e no mester ta tuma medida, pasobra por ta e yu ku e ta menshoná ku no ta tende ei, bo por tuma medida zomaar riba dje sin ku bo mand'é un dòkter, sin ku bo hib'é un KNO pa bai kontrolá e oido ei ke ta tende bon òf ke ta slechthorend, iets dergelijks. Mester mester buska tòg pa sa mas mas in depth kiko e problema ta, anto kiko nos por hasi, segun ami anto, a menos ku e e e beleid ta kompletamente otro. Señor diputado, prome Sí, a señor Bernabela. a ok, no direkshon revisa e ora ei. Pero señor Bernabela tin basta rato puntrando pa. Sí, pero señor Coffie ta tin un pregunta, p'esei mi di por tabatin kontestá prome òf. Ta mas un statement segun mi. Statement? Òf no? Señora diputada, señora Bernabela. Señor Presidente, ami sa, señor Presidente sa ku mi mi ta haña hopi yammer, mi tin ku bisa ku a e señora ku a bini bin papia aki dena e e e doló ku e tabata tin pasobra si tin un Un organisashon ku tin diesun aña ta traha. E señora a menshoná tambe ku e ta nan a haña asta un un rekonosimentu di gezaghebber den 2018. Kon malu asina e fundashon aki por ta ku bo ta bisa oke bon nos ta eliminá bo pasobra fo'i ora ku bo halver ku e no por kumpli ku su tareanan ora ke ta tin e budget full, bo ta halver e e supsidio, bo sa ku e lo no por sigui kumpli kuné. Esei ta unu. Di dos, e begroting ku nos tin ku bai trata, den e begroting ei tin un fundashon Bon Kompra. Tienda pa konsumidó, esei no ta wòrdu menshoná at all. Es disir, Y locual cu ta wordo menciona ta, tin un e bon compra hunto cu un cobon. No laga nos gaña gaña nos mes. Si nos tin un plan caba, mencion'e gewoon cla. E fundacion aki ta cla, e no ta funciona mas, nos ta ruim op de boel. Cla. Pasobra nos tin caba otro fundacion cu ta bay take over. Así de sencillo. Anto, ta e parti ei ta e lokual ku ta molestiá mi. No bin bisa mi ku añosnan e fundashon ta no ta funshoná. Si djesun aña e fundashon a funshoná òf si djesun aña e ta eksistí, anto ke ta haña supsidio, anto e ora e gobièrnu no ta funshoná, niun di e gobièrnunan no a funshoná pasobra e fundashon bo ta keda dun'é sèn por nada. Babai malu òm e ora ku e sèn di gobièrnu. No bisa mi ku dor ku e no ta funshoná. Bisa mi tin otro plan. Por ta tin otro plan. Anteori mi por bai di akuerdo ku bo òf no. Danki, señor presidente. Señor presidente, pregunta aklaratorio. Señor Abraham. Danki, señor presidente. Señor presidente, mi ta kere kaminda ku doktor kolega Bernabela a yega enanan. En todo kaso, pregunta ku mi tin, dispensa, tin raakvlakken ku esei. Mi ta tende diputado ta menshoná Ku a halveer. Kemey ta sigui duna sen. E pregunta ta, ta kon a adaptá e zorgcontract awor? Kua tarea a kai afó ku nan ta ehersé mas? Kua tarea nan a keda kuné pa sigui ehersé? So bo ta duna supsidio ku zorgovereenkomst basá riba tarea. Nan ta mester ta den e supsidio òf e zorgovereenkomst. Esei ta unu. E tareanan ku a kita for di tienda, Fundashon Tienda pa Konsumidó, en todo kaso proponé pa kita, pasobra mester wòrdu tratá ainda den presupuesto pa otro aña. E pregunta ta, tin otro instansia òf ken lo bai ehersé tareanan ku nan no lo bai ehersé mas? Kua organisashon gobièrnu di Boneiru ta buskando pa remplasá pa wòrdu pa ehersé tarea ei òf tin otro instansianan ku ta ehersé e tareanan ei kaba sin ku nan mester di supsidio pa esaki? Esei ta e pregunta na kosti. Señor Presidente. Señor Chinasho, promé ku si, bisa. Dal bai. Señor Presidente, mi ta mirando ku e tópiko ta keda bai i bai i bai. Mi sa ku nos ke kuminí ku otro, nos yama reunion públiko ke agenda punt aki. Ku tur rèspèt, nos a bin pa mas tópiko tambe. Mi ta haña e tópiko aki a bai hopi dip, ku algu ta bon, pero kisas laga nos agend'é anto bin riba dje spesífikamente. Ta mi simpel humilde opinion, mi ta puntra gezag ku gezag ta permití nos keda bai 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 òf nos ta yega un momento ku nos por kontinuá ku e otro kosnan tambe ku nos tin ku atendé awenochi konsiderando ku nos tin un afsprak ku ta djes nos ta kaba awor ki ta djes pa djes anto no ainda nos ta bai un otro reunion ainda. Danki señor presidente. Señor presidente un punto di orden. Gezag pa disidí ku bosnan ta bai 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 ta bosnan ta disidí kiko bosnan ke papia aki den mi no ta mi pa kita palabra di ningun hende. Ma remarká awor ei ku tene kuenta ku e orario den boso disertashonnan i tambe intervenshonnan. Te einan mi por hasié, si bosnan ta tin otro opinion ku mester hasi esaki, señor Chinashua duna un proposishon, ta algu ku nos tin pone, mi no tende wòrdu sekundá ni nada, mi sa ta algu ku nos tin atendé asina, zo nit, ta reunion ta kana manera mester kana. Señor Presidente, punto di órden. Señor Abraham. Danki, señor presidente. Señor presidente, segun mi ta e ultimo pregunta riba e lista di pregunta di señora Coffie. Segun mi ta tres ultimo pregunta tin, un remarke di señora Coffie, un pregunta di señor Bernabe, señora Bernabela y un pregunta di mi persona. Mi ta kere ora ki nos a yega kinan caba, deputado a contesta, nos por cera e topico aki y mi ta yama bon bini na señor Shinashu pa ke ta bek den reunion, anto cu el a dicidi di bin bisa pa nos cera reunion aki. Señor presidente. Señor Shinashu. Señor presidente, mi ke ta hopi cla. Na momento ku señor Chinashu ta bai pafó, mi ke ta hopi kla, señor Chinashu tin un lomba fei siman pasá ku mi ta mester esfuerso pa mi bin reunion pa kumpli ku mi responsabilidat. Ma bai rèki for un par di bia bin bèk, ke mi no hasi wega ku doló di hende. Pues na momento ku mi puntra ku nos por ronda af, ta simplemente ku nos tin un deadline di djesunor ku nos a palabrá ku otro manera hende grandi i m'a puntra kortesmente ku nos por round af e punto aki i tin sufisiente tempu pa agendere si nos ta deseá komo raad den kualke debate polítiko etcetera etcetera. Nada mas i nada menos mi ta kontento ku nos ta yegando na final di e punto aki. Danki, señor presidente. Danki, señor Chinashu. Diputado, bo kontestá e último pregunta i remarkenan hasi na bo persona. Sí, mi ta kere tin un punto ku nos ta bon pa nos aklará. Ta asina ku tin un proyekto di prijsvergelijker ku Ministerio di EZK ta esun ku ta enkargá kuné. Nan ta Nan ta esun ku a aserká e organisashon di Unkobon, nan a chèk diferente organisashon na Boneiru i a base esei nan a yega na Unkobon, esaki a bai via di nan. Dus pa ta hopi klaro riba esaki ta esaki a kana for di Ministerio di EZK, Ministerio di Hulanda a aserká e organisashon di Unkobon. Dus esei ta pa ta klarito riba esaki, nos ke nos no ke eliminá niun fundashon, nos ke pa e fundashon sigur por sigui sigui eksistí, pero e tin ku kumpli sí ku e tareanan ku tin den e zorgkontrakt. Mi ta mira ku mayoria miembro ke pa nos sigui deliberá wak kon pa pa por yuda e organisashon. Nos Ta dispuesto na esei, nos ke sigui sinta na mesa pa nos por atendé ku e gastunan kaminda nos ta mira ku tin gastunan ku ta haltu, pa wak kon nos por atendé ku esaki na un manera efisiente, pero tambe ku e tareanan. Nos ke yega na un kombenio ku otro kaminda kua ta e tareanan presis ku nan tin ku bai bai hasi, kua di nan nan mes ta mira ku nan por kumpli kuné tambe komo organisashon. Entonces esei ta ultimo kontesta, señor presidente. Danki. Danki, señor diputado, pa e contestanan. E osnan pendiente, señora Coffie lo haña nan por escrito manera menciona. Kisas nos ta termina e contesta riba e carta aki tambe. Bon. Alsjeblieft? Sí, mi ke proponé pa nos tuma un schorsing pa mi, schorsing biológiko, sinku minüt. Nos ta kontinuá ku e reunion. Promé ku nos a skòrs tabatin algun pregunta ainda ku mester a wòrdu kontestá. Diputado Kroon ta ei kaba pa kontestá nan. Palabra na diputado Kroon. Danki, señor presidente. Kon a para e proyekto piloto i e rekomendashonnan ku a sali for di e proyekto aki por keda implementá? Esei tabata e parti di transporte públiko. Ta asina, señor presidente, ku na aña 2012 tabata tin un proyekto piloto di transporte públiko. E proyekto aki tabata parti di e proyektonan di SEI, Sociaal Economische Initiatief, den kual USONA tabata enkargá ku e parti di e projectmanagement. Huntu ku e Unidat di Ekonomia na e Direktorado di Planifikashon i Desaroyo i Komishon Transporte Públiko di e tempu ei a ehekutá e proyekto piloto aki. E proyekto piloto aki a dura 13 siman, pues di 24 di sèptèmber 2012 te ku 24 di desèmber 2012, riba e ruta Rincon Playa. USONA i e Unidat di Ekonomia Direktorado di Planifikashon i Desaroyo a hasi evaluashon di e proyekto i su rekomendashonnan, ku a keda presentá na mart 2013. Ki dia Konseho Insular por spera un plan aserkamentu pa e proyekto aki? Mi tin ku bisa riba e plan bieu ei, òf e plan for di tempu ei, no tin nada riba dje, pero si Gobierno ta sondeando con ta e mihor manera pa mas pronto posibel bini cu transporte publico pasobra nos como den caso aki mi ta bay un tiki como partido nos ta tine den nos plan di campaña y mi sa tambe cu mas partidonan den sala aki tambe tabata tine ke mendi ta algo cu mi ta kere cu lo mester bira un problema i lo nos lo traha riba dje mas pronto posibel i presentá asina na Konseho Insular un pensamentu pa mas pronto posibel nos por atendé esaki. Pasobra banda esaki, señor presidente, nos ta komprendé e parti di bahamentu di gastu por ta ku bo tin transporte públiko, pero lokual ku nos a bin tambe mi tin komo Un kuater, sinku luna ta papi'é i mas ku siman pasá nos a bolbe tres'é pa den barionan, muy espesialmente nos a pensa i mi ta kòrda tambe ku eks diputado Makai Helberg tambe ta tini den un plan segun mi ku a habri un kantor na Rincon temporalmente, pero einan esei no a sigui, pero nos komo gobièrnu si a òf si a pone esaki ku nos ke bini ku den barionan di Rincon, Antriol i mas kaminda ku ta posibel, pasobra den Antriol bo tin kaba e parti ku bo tin toezicht in de naving, bo tin tambe e parti di bevolking tambe ku ta praktikamente den nan bisa na rand di Antriol i nos a pensa i nos a papia tambe den reunion ku nos tabata tin na Rincon siman pasá i nos a bisa ku nos ke bai kuminsá hasta nos a pone fecha ku nos ta ke pa promé di yanüari e ofisina aki lo tabata asesibel na Rincon pa kuminsá duna servisio nan di gobièrnu den Rincon tambe. Ke men di esaki tambe lo ta kontribuí lo kontribuí tambe pa bahamentu di gastu pa manera nos kolega di banda nan eks kolega diputado i miembro di Raad aki ta bisa pa keda mas sèn den den pòtmoni di e siudadano. Ke men di nos tambe ta di akuerdo ku esei i ta p'esei nos ta trahando tambe i ku si kosnan sigui asina Mas pronto posibel, ke men di manera nos bisa, pa promé di yanüari òf e promé siman di yanüari, den e bario di Rincon mester tin e kantor ouksiliar ku ta funshoná i nos tin tambe den e terminologianan moderno nan ta papia di front office, mi sa e nòmbernan modernonan ei pa asina atendé tambe ku e parti ki Den otro barionan tambe ku no ta na playa so tin nan misa ofisinanan di gobièrnu. Over di fèri mi tin ku bisa ku e plan ku tabata tin bèrdat entre e islanan esei pa último 2 añanan nos no a tene nada di dje. Pero mi tin ku bisa si ku um, pa mas eksakto, siman pasá djabièrnè, nos tabatin tres empresario lokal ku a presentá un plan hopi bon pa un sistema di ferry i ku nos a haña un presentashon, ami i diputado Thielman, i anke ku nan mes a keda pa aserká, laat mi bisa via griffier, pa nan duna un presentashon na raad. Nos a bisa tambe ku nos tambe ta dispuesto na hasi un palabra pa asina nan por bini tambe raad duna un splikashon di e proyekto di ferry aki, ku nos ta kere ku manera el a ser presentá ta algu bon pa pa Boneiru. E ta un kompania lokal, si mi ta wak den direkshon di, si, e ta un kompania lokal, nan tin kuater pa sinku aña ku a hasi tur e estudionan i nos ta kere ku ta un bon inisiativa di un bon proyekto pa Boneiru i nos lo Apresiá tambe ku Raad tambe por bai di akuerdo ora ku nan aserká pa duna e prestashon pa mira kon nos tambe òf kon Raad tambe lo por duna un granito di esaki. Ke men di mi ta kere ku e dos partinan ki mi a kontestá e lokualnan ku a bini den mi direkshon. Danki, señor presidente. Danki, señor Kroon. Ku e último kontesta di diputado Kroon nos a sera e parti di kontestamentu di kartanan por eskrito. Nos ta terminá asina ku punto di agenda seis tambe. Nos ta bai pa punto di agenda shete ku ta klousura, pero promé ke esei nos tin dos moshon entregá pa frakshon di Partido Demokrat. Ken mi por Invitá pa lesa e moshonnan i kuainan ta promé i kua ta di dos. Señor Abraham. Danki, señor presidente. Nos lo lesa e moshon Sentro di Servisio den Bario promé, manera ku nan a wòrdu entregá. Señor presidente, Moshon entregá pa señor Abraham, Frakshon Demokrat, Konseho Insular den reunion riba diesdos di òktober 2021 den sala di Pasangran. Señor Presidente, promé mi kuminsá un un splikashon chikitu. Señor Presidente, e propósito di e moshon aki ta ku nos ta ripará ku den nos komunidat tin sierto barionan i falta di servisio ku sierto siudadano ta haña i den e forma ei ku e moshon aki nos a spera di por haña Kolegio Ehekutivo pa sòru pa e servisio di gobièrnu yega mas serka di e pueblo por medio di sentronan di servisio kaminda ku un siudadano por haña tur servisio ku gobièrnu ta ofresé. Saka nan sédula, kambia nan adrès, pidi un pèrmit, buska ayudo sosial, tur kos ku nan mester di gobièrnu, paga nan impuesto, buska nan plachi number ku nan mester por hasi esaki den sentronan di servisio ku t'ei den e sentronan di den e barionan di nos pueblo. Mirando esei awoki na tur kos práktikamente ta sentralisá na playa, anto den e idea ta ku esaki, ku esaki lo sosodé ku un sentro di servisio den Rincon, un sentro di servisio den Antriol, kaminda ku un siudadano por yega i por hasi di A te Z pa ku servisionan di gobièrnu. Señor Presidente, konsiderando ku poblashon di Boneiru a surpasá e kantidat di 21 mil habitante, tur fasilidat di gobièrnu manera registro sivil, servisio i ayuda sosial, petishon i otorgamentu di pèrmit i tereno, Pago di impuesto i demas servisio ta sentralisá na Playa. Den pasado tabatin un ofisina di ousiliario di gobièrnu na Rincon, pero ku Kolegio Ehekutivo a skohe di eliminá esaki. Tur habitante mester ubiká nan mes na Playa pa por hasi uso básiko di servisio òf kumpli ku nan debernan na gobièrnu. Konsiderando ku situashon sosioekonómiko i falta di transporte públiko organisá i pagabel ta limitá mobilidat di pueblo, espesialmente esnan di mas nesesidat i edat. Konsiderando ku digitalisashon general di servisio di gobièrnu no lo solushoná akseso na e servisionan menshoná pa e grupo ariba menshoná, en partikular nos grandinan. Konsiderando ku ta importante pa tur habitante di Boneiru tin aksesto pa por hasi uso di servisio i òf kumpli ku nan debernan na gobièrnu. Ta disidí pa instruí Kolegio Ehekutivo pa krea sentro di servisio integral ku ta ofresé akseso na tur servisio ku gobièrnu ta ofresé, manera entre otro pero no limitá na, petishon, adaptashon, otorgamentu òf pago di registro, registro sivil, ayudo sosial, pèrmit komersial, tereno i impuesto. Dos, ta disidí pa instruí Kolegio Ehekutivo pa banda di playa instalá sentro di servisio integral den bario na Rincon i Antriol. Tres, ta disidí pa instruí Kolegio Ehekutivo pa aserká demas kompania di gobièrnu manera entre otro web i Telbo pa tambe partisipá na e sentro di servisionan menshoná. I kuater, pa instruí Kolegio Ehekutivo pa informá Konseho Insular kada kuartal di progreso di ehekushon di e moshon aki. I ta pasa pa orden di dia. E moshon aki lo wòrdu referí komo Moshon Sentro di Servisio den Bario, firmá pa bo persona, Clark Abraham. Esei ta moshon number unu, señor presidente. Danki, señor Abraham. Ta wak rond na Konseho Insular. Konseho Insular wak di akuerdo ku e moshon. Foto pa kabes. Señor presidente, promé ku nos bai na votashon, mi tin gana di puntra òf pregunta na Bestuurscollege ki nan opinion ta di e moshon aki. Kolegio Ehekutivo, por fabor. Señor Chinaju, fia mi pregunta di bai. Señor presidente, bira hopi laat, mi disculpa, mi ta hacié nunca mas, señor presidente. Señor, señor Colegio Ejecutivo, señor Kroon por contesta pregunta si aclaratorio riba e mocion aki. Cortico asina, señor presidente. Bon, ami ta wou mi tuma nota den e mocion, pero manera mi a bisa den e parti Señor Shinoshon no ta den sala, pero mi a duna un splicacion awor y caba cu gobierno a pone, laat nos bisa, y mi ta referi riba e portmoney tambe cu semper nos ta papia di dje, pa keda mas cen den portmoney, e idea tabata ta di transporte publico, pero banda esey nos a bisa cu nos a pidi tambe y BC a tuma e desishon i nos a bolbe ratifik'é den siman ku nos tabata na Rincon den kombersashonnan pa mas pronto posibel, e palabra ei ta keda bien dilanti, pero nos a bisa asta pa promé di yanüari 2022 ku nos ke mira den Rincon ku bo por hasi práktikamente tur e lokualnan ku awor aki mi ta mira den e moshon. Ke men di mi ke bai riba Facebook ku ta lèk pero ok, pero esaki tambe ta kosnan ku nos a papia riba dje pasobra asta si mi ke bai un tiki mas leu señor presidente asta mi a bisa den un tipo di joke ku mi ke mira Dor ku si bo wak e stagnashon di tráfiko ku hopi keho den playa ku nos ta haña lugá di parker pa motibu di esaki. Barki turista ta stroba. Kiko ta hasi kiko? Anto nos a bisa, Dios sa ku nos por hasi Rincon eigenlijk e kapital, laat mi bisa, kon mi bisa, bestuurlijk. Señor Kroon, señor Kroon. Sí, esei, no, ta mi splika tur e lokual mi a ekspresá pasobra e moshon mi ta mir'é ta algu ku mi ta kere ku mi ta kere ku ta algu ku ta bon, pero ku nos por ke meni si Raad tambe ta mira esaki ku lo por duna un fortifikashon pa mas dia posibel e lokualnan ku tin ki nos por hasi nan posibel den bario di Rincon i manera mi a bisa kaba sin mira esaki tin un par di esakinan ku bo tin toezicht en haven den Antriol bo tin praktikamente bevolking ku tur eseinan RNOnan ta den nan bisa Hato i na rand di Antriol. Ke men di pa termina señor presidente e lokual ke moshon ki ta bisa di parti gobièrnu ya kaba nos a dal e stapnan aki pasobra nos ta keda kere ku lo ta bon bèrdat pa tur e servisionan ku ta ser duná na playa ku nos por haña nan tambe den bario di Rincon i amplia un par den Antriol tambe. Danki, señor presidente. Danki, señor diputado. Señor presidente, un pregunta aclaratorio diputado di ori, ke men locual mi ta con di diputado ta ke ta duna un Sosten pa nos aprobá e moshon aki pa den todo kaso pa sòru pa e servisionan ke yega. I alabes, señor presidente, mi tin un pregunta aklaratorio, pasobra nos ta di akuerdo pa esakinan di mes i nos lo present'é, pero si mi mira e progreso di akseso awor aki, si mi skucha diputado di ekonomia, e parti di vergunning a wòrdu mandá KVK. E parti di akseso ta bisa ku tur servisio di ayuda sosial ta bai akseso. Ke men, e maneho ku gobièrnu ta hibando aktualmente no ta manera ku e moshon ta bisa pa manera di bario. Dus, por sierto e ora ei mi ke por ta diputado pa aklará, e ta di akuerdo pa Raad duna un empuje pa manda nan den bario i no sentralisá nan na playa akinanan. Na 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 Sentro di Hubentut i Famia, Kainana bo tin tuma ayuda sosial i bo tin ku pidi bo permitnan komersial solamente na Kaya Amsterdam. Esei ta e pregunta aklaratorio. Señor diputado. Señor Presidente, e idea no ta pa nos ban discuti largo, e idea manera mi a bisa cu e mocion cu ta riba mesa ta locual cu gobierno tambe pensa, e partinan di acceso cu e partinan manera mi a bisa caba tin nan caba den e barionan hopi cerca, ke men di Playa, Noord Saliña, Antriol, no ta masha leu fe otro, tin cierto de servicionan ki caba, si bo wak esun e distancia un tiki mas leu aki ta na Rincon, pero e idea ta pa conhuntamente, pasobra apesar cu bo ta bo tin acceso mañan, bo tin e parti eynan, dicon no no coopera of no traha hunto pa asina bo por duna e servicio mas miyo na comunidad. Ke men di e idea ta E manera ku nos tur ke pa tin mihó servisio na e manera di bisa e burger tur. Ke men di ta esei ku mi ta di akuerdo ku Raad ke esaki ta duna un empuhe tambe na Bestuurscollege ku e moshon aki pa asina mas rápido posibel nos por hasié posibel pa promé di yanüari nos por kuminsá ku e servisionan Manera ku nos ta primintí den barionan. Danki, señor presidente. Danki, señor Kroon. Nos ke pasa over pa votashon riba e moshon aki. Ta un petishon di voto pa kabes. Ta kuminsá mesora ku promé riba nos presensielijst, señor Chinashu. Danki, señor presidente. Motivashon kòrtiku riba pregunta na Kolegio Ehekutivo ki nan opinion ta di e moshon aki. Nos a komprondé ku e moshon aki eigentlik ta den movishon kaba. Ke men ta wereld op zijn kop ku Bestuurscollege ta trahando ariba un trayekto i Raad awor aki ta duna sosten pa kosnan ku Bestuurscollege ta bin ta hasi kaba. Ami ta por usa e palabra ku e moshon ta simpátiko, e moshon ta un sosten na loke ku Bestuurscollege ta hasi kaba i mi no por ta kontra un loke ku nos Bestuurscollege ta hasi kaba. Ta p'esei, señor Presidente, nos ta vota pro ku hoofdletter. Danki, señor Señor Presidente. Ellis. Pro, señor presidente. Señor Domacassé. Voor. Señora Bernabela. Un motivacion chikito, señor presidente. En berdad mi tin cu uni mi mes cu señor Shinashu, pero mi tin cu bisa tambe cu Mi ta en berdad pro un mocion asina. Un cos nos tin cu realisa si no, e mocion e ta pidi pa tur servicionan, pero e ta laga nos ta hopi franco, lo no ta posibel pa tur servicio. Es dicir, Colegio Ehecutivo ya a pone stap caba den direccion pa cierto servicionan por wordo duna. òf pa garantisá ku den un futuro hopi serkano sierto servisionan ta bo por haña nan den bario, fuera di sentro di siudat. Mi kier hasi énfasis, mi ta bai di akuerdo ku e moshon, mi ta pro e moshon, pero sa si ku Ta un imposibilidat pa duna un garantia o pa instruí Kolegio Ehekutivo pa pone tur e servisionan aki den bario. Parsialmente nan lo por kumpli i nan ta bezig kaba den e trayekto pa wak kon pa ekspandé. I ta p'esei, ya, ami no por hasi nada otro di vota pro e moshon. Señor Silveri. Voor. Señora Coffie. Pro, señor presidente. Señora Helberg Mackay. Pro, señor presidente. Señor Pieters. Motivacion cortico, señor presidente. Señor presidente, scuchando e Splikashon di diputado Kroon i lesando e moshon aki señor presidente a keda mi nada otro di konkluí ku e spiritu di frakshon di Partido Demokrata den BC kaba. Pa e motibu ei mi ta vota voor. Señor Abraham. Señor Abraham. Danki, señor presidente. Motivashon kòrtiku, señor presidente. E moshon aki ta papia di servisionan integral den bario. E ta papia pa bo na Rincon, un siudadano tin ku drenta outo pasobra e transporte públiko no t'ei. Pa e persona por saka su sédula, kopia di su rijbewijs, pa e por hasi petishon pa un pèrmit, pa e por risibí su pèrmit, señor presidente. Ku teknologia awendia, señor presidente, ta digital e ta pasa, ta prente imprente. Ke men, ami si no ta di akuerdo ku no ta tur servisio, manera e ta bisa tur servisio integralmente, paso por. Paso por. Anto nos mester sirbi nos pueblo, ta p'esei gobièrnu t'ei, i e dos barionan grandi ku ta Rincon i Antriol, nan meresé esaki. E moshon aki pa nos ta un ilustrashon tambe ku sierto maneho ku tin aktualmente ku bo ta mira, por ehèmpel, ku ke bai juist desentralisá un biaha mas sierto maneho, entre otro akseso, mester adaptá e plannan aki pa por duna e per pueblo e servisio. So e pueblonan marginá di Antriol i di Rincon meresé servisio mesun kos ku tur otro siudadano i nan mester e atenshon pa esaki i pa e motibu ei, señor presidente, nos ta vota pro. Ku nuebe voto na fabor i sero kontra e moshon referí komo Moshon Sentro di Servisio den Bario ta wòrdu aseptá. Alsjeblieft. Nos ta sigui mesora pa e moshon di dos ku ta wòrdu referí na dje komo moshon pa para desaroyo na Bachelor's Beach en espera di plan di maneho di playa públiko. Moshon di Partido Demokrat. Palabra na señor Abraham. Danki, señor presidente. Señor presidente, moshon entregá pa mi persona, Konseho Insular riba diesdos di òktober binti 21 den sala di Pasankran. Un splikashon kòrtiku di antemano, poko rate riba preguntanan ku wòrdu hasi aki na over di Bachelor's Beach i tambe di kolega Coffie, di nos persona i kolega Coffie, a bini na kla ku deputado ta indiká ku no tin un plan di maneho pa playanan públiko, no tin un plan di maneho pa Bachelor's Beach, ku esaki ta den tapara. Tin hopi papiá ku ta bisa ku kiko no por, kiko si por, kiko no ta posibel den e beach ora kaba desoreá, pero no tin nada riba papel, no tin nada kla ku wòrdu presentá na Raad Pueblo, no tin yun garantia ku tur e palabranan ku wòrdu bisá ku ta kuadra si òf nò. Pasobra si nan ta bèrdat, nan mester riba papel, presentá públiko pa tur hende sa. I pa e motibu ei tambe, señor presidente, nos ta kere ku bo no por kontinuá ku un desaroyo òf ehekushon di desaroyo si bo no tin un plan di maneho pa esaki. Si no, ta tiramentu den skur, anto mañan òf otro mañan òf otro dia ta sali bisa nos, E no, pero ta esei loke nos a bisa. Pasobra palabra, señor presidente, ta disparsé. Pero por eskrito ta keda pará, registrá i marká. Ta p'esei bo mester tin plan di maneho por eskrito riba papel kiko idea ta pa nos por despues responsabilidat diputado bo a kumpli òf no kumpli. P'e motibu ei, señor presidente, konsiderando ku no tin desishon di Kolegio Ehekutivo publiká pa intamá desaroyo riba playa Forni Kalki, mihó konosí komo Bachelor's Beach. Konsiderando ku Kolegio Ehekutivo a indiká ku ainda no tin un plan di maneho pa playanan públiko, pa kual entre otro Bachelor's Beach despues ku esaki wòrdu desaroyá. Konsiderando ku nos playanan mester keda aksesibel pa públiko i ku no na e momentu aki no ta klaro ku esaki ta e kaso pa ku e desaroyo na Bachelor's Beach debí ku no tin un plan di maneho ku ta stipulá esaki pa Bachelor's Beach en partikular òf pa playanan públiko di Boneiru en general. Ta disidí Pa instruí Kolegio Ehekutivo pa ofresé un plan di maneho di playanan públiko na Konseho Insular promé ku fin di 2021. Ta disidí, punto dos, pa instruí Kolegio Ehekutivo pa por inmediato para ehekushon di e idea di desaroyo na Bachelor's Beach manera anunsiá pa Deputado Thielman en espera di tratamentu di e plan di maneho di playa públiko ariba menshoná den Konseho Insular i ta pasa pa órden di dia. E moshon aki lo wòrdu referí komo Moshon pa para desaroyo na Bachelor's Beach en espera di plan di maneho di playa públiko. I nos ta mantené, señor presidente. Danki, señor Abraham. Konseho Insular a bai di akuerdo ku e moshon aki? Voto pa kabes. Voto pa kabes. Señor Chinashu. Danki, señor presidente. Un motivashon, duna mi poko espasio. Señor presidente, konsiderando no ku BCnan anterior ya a kaba tuma desishon pa desaroyonan di beach. Ku esaki nos ta menshoná ku hinter e diskushon di beachnan aki ta menshoná den Tourism Recovery Plan i Strategic Master Plan. Nos tur ta papia ku mester zòrg pa tin mion produkto pa nos hendenan por hasi mion negoshi. Señor Presidente, for di medio 2020 e proyektonan aki ta konosí na Konseho Insular. Klaro nos ke pidi pa Bestuurscollege manda nos informashon pa nos tin ne un bia mas. Konsiderando tambe señor presidente ku nos komunidat mester di mas sitio pa rekreá i pa nos muchanan por gosa di dje. Señor presidente konsiderando tambe ku mester duna posibilidat, manera mi a menshoná awor, na nos hendenan lokal pa hasi negoshi den sektor turístiko i no ta solamente turista ta kore rònt i finalmente nos no ta saka dos plaka for nan pòtmòni. Tambe señor presidente ku ora awaseru kai, p'esei un kusá Ahí ta bira pocha pocha, tur na lodo. Nos hendenan tin ku sigun mi kita kèts kanta tò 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 drenta laman. Señor Presidente, p'esei mi ta vota kontra. Señor Ellis. Danki, señor Presidente. Sosteniendo e motivashon di kolega Shinashu, mi ta vota kontra. Señor Domacassé. Danki, señor Presidente. Un motivashon kòrtiku, señor Presidente. Lei ta bisa ku tur e bichnan ta keda públiko. Ta p'esei mi ta vota kontra. Señora Bernabela. Señora Bernabela. Danki, señor Presidente. Un motivashon chikitu. En bèrdat mi tin gana di mira e plan di maneho. En bèrdat Gobernashon ta kontinuashon i ta p'esei mi ta vota kontra, pero mi mester bisa esaki si, mi ta kere si ku Konseho Insular mester por haña e plan di maneho di e bichnan. Kontra, señor presidente. Señor Silberi. Kontra, señor presidente. Señora Coffie. Señor presidente, danki señor presidente. Señor presidente, ami no por comprende con nos Conseho Insular of coalicion ke bay di acuerdo cu algo cu nos ta pidiendo pa nos haña maneho prome op voorhanden na porta di entrada di henter e koki pa nos haña e maneho den nos man pa nos mira kiko kon kua. Aparentemente koalishon ta preferá hunga ke wowo dje makaku te ora e kabes di makaku keda ku dos buraku. Señor Presidente, kontra òf pro pro señor Presidente, PRO voor señor Presidente e moshon aki. Bachelors Beach, Fornikalki, Playa Fornikalki, manera nos ta yam'é Aki den entre nos hende lokalnan tin otronan ta yam'é trapi, señor presidente, e beach ei ta bon bon manera ke ta ei pa nos. Señor presidente. Señora Helberg Mackay. Danki, señor presidente. Motivacion cortico. Señor presidente, e mocion ki ta cla y raspa y ta pesey mi ta vota pro. Señor Pieters. Voor. Señor Abraham. Motivacion cortico, señor presidente. Señor presidente, mi a tende palabra di decisionnan anterior, combinacion ta continuacion, etc. Señor presidente, BC besluit di un di augustus 2017, punto 4 ta bisa bon cla, Het bestuurscollege besluit tot het doen formuleren van een publieke strandenbeheerbeleid. Prome punto di decision. Het bestuurscollege besluit tot het doen formuleren van een publieke strandenbeheerbeleid. Ta traha un plan di maneho di playanan públiko. Despues ta papia, ora traha e plan aki, por bin ku plan pa trese fasilidat i drecha kualke un playa ku tin. Pero señor presidente, akinan manera ta bisa, wereld op zijn kop bèrdat. Ta kuminsá traha promé, despues di tara e diseño. Ta kuminsá ku dak, despues ta pensa riba fundeshi. I ta p'esei tur kos na Boneiru ta stanka, ta p'esei tur kos na Boneiru ta resultá den desgrasia, ta p'esei, señor presidente, awor aki tin un par di wc traha riba Te Amo Beach enanan ku no ta kumpli, so nan tin ni natuurvergunning nan tin. Ni natuurvergunning. Gobièrnu mester traha un kos riba Te Amo Beach ku no tin natuurvergunning. Kon nan ta obligá tur otro hende hasi. I ta p'esei nos a keda tira sèn afó, ta p'esei tin rotònde ku ketu bai no ta kla. Ku e plan ku un ta tin a disparsé, ta p'esei na Boneiru nada no ta resultá, señor presidente. Pasobra no ta traha riba plan, ta hisa buta traha kiko ta, anto despues nos ta lamentá ku koba asina. Señor presidente, nos sí ta pro pa para e proseso ku tin na Bachelor's Beach te na ora bin ku un plan ku ta splika kiko e idea ta, bin ku un plan di maneho kon ta bai ehekut'é, ken ta responsabel pa kiko. Awor ku nos a tene solamente deputado ta papia. Pero kon e ta papia se kuenta skibi yun kaminda? Se maña e papia e ta kambia tòg? Maña e ta kambia tòg, señor presidente? Pro, pro, señor presidente, pa e moshon pa para desaroyo na Bachelor's Beach en espera di un plan di maneho di playanan públiko. Ku sinku voto kontra i kuater na fabor, e moshon pa para desaroyo na Bachelor's Beach en espera di plan di maneho di playa públiko ta wòrdu rechasá. Esaki ta trese nos na klausura. Mi ta gradisí tur presente i ta pidi nan pa lanta para i asina duna honor na himno di Boneiru. Mi ta kier a kontinuá ku e reunion ku nos a skòrs mas trempan riba anochi, kual ta nos reunion di tuma desishon pa awe dia 12 di òktober. I di despues di apertura ku nos tabata tin, mi kier a sigui mesora pa e parti di Partisipashon, di parti di Griffin no tin partisipashon, di parti di presidente tampoko no tin partisipashon, mi ta wak rond no tin otro partisipashon. Nos ta sigui mesora ku punto di agenda number dos, Vragenuur, konforme artíkulo 46 di nos reglamento di òrdu, nos no a risibí petishon pa vragenuur awe. Nos ta sigui mesora ku punto di agenda tres, Insprekers, konforme artíkulo 47 di nos reglamento di òrdu, nos no a risibí petishon di pueblo pa hiba palabra awe. Punto agenda 4. Ingekomen stukken di periodo 30 di juni 2021 te ku 30 di juli 2022 i despues di 2 di augustus te ku 31 di augustus 2021 i tambe di 1 di september di 28 di september 2021. Raad por bai di akuerdo ku e ingekomen stukkennan aki manera sugerí den e stukkennan? Nan ta wòrdu aseptá. Nos ta sigui mesora pa vaststelling di agenda. Nos agenda pa awe nochi lo ta bai ta komo lo siguiente. Señor Presidente. Señora, señora Benaveda. Señor Presidente, mi tin un sugerencia. Tumando na kuenta ku nos tin un afsprak ku ta djesunor ta nos sluitingstijd di nos reunionnan i mi ta mira holoshi awor aki ta sinku pa djesun, mi kier a proponé señor presidente ku si nos por a schors e reunion aki anto reanudá na un otro fecha, dia diesnuebe aki un siman. Tin un horario spesífiko ku. Mi ta sugerí shetor. Mi ta kere ku miembronan di Raad. Ok. Sí, señor Ellis. Señor Presidente, mi ta sekundá proposishon di kolega Bernabela. Tin un proposishon di señora Bernabela i sekundá pa señor Ellis pa skòrs e reunion aki Te ku otro siman djamars pa diesnuebe di òktober pa shete or djanochi. Raad por bai di akuerdo ku e proposishon aki? Si, ora mi ta skòrs e reunion aki te ku otro siman djamars pa shete or.